Informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Shonan tur asina nos ta yama abo un felis anochi. Un felis, felis, felis anochi pa esnan aki na Hulanda i un bon tardi pa esnan aya na Kòrsou. Mi a disidí hasi introdukshon awe otro Paso mi ke menta e video ku mas a kore rònt awe riba whatsappnan i riba retnan sosial. Machuca lo! Saludo bosnan. Welkom! Bon bini serka nos aki riba plataforma Entrevista ku Mas ku Claro. Danki ku bo ta huntu ku nos, danki ku bo ta kere den nos i danki ku realmente bo tabata warda e programa aki tambe. Um, sí, ma comprende pide ei. Mi ta wardando Ed Valley drenta pa nos por arranca sali ku um, su entrevista. Nos ta ban conversa ku amigo Ed Valley, ta un amigo di cas. Bo sa ku aki riba nan continuamente bo ta ñe. Anto semper bai nos ta palabra ku, nos bisa na holandes, om de zoveel tijd nos ta bini bek huntu pa asina nos por conversa y tambe uh, dialogá riba diferente puntonan. Et sa si bo sera e laptop su kem, anto ora ei e no ta brua mi. Ami wak ta kua di nan dos ta esun ku mi tin ku hinka aden. Ok, m'a mira bo si. Ok, esei ta esun ku mi tin ku hinka aden. Ok. Um, shonan tur, bon bini, welkom. Ban, ban pa nos kuminsá share. Ban kuminsá share e programa di awe, pasobra ku Edsard ta bai ku nos uh, Antigua, Barbuda, Grecia, Francia, New York, Suisa, Israel, Dinamarca, Noruega, Surinam. Nos ta drenta awe un aerolínea ku Edzard i nos ta pasa diferente pais na mundu i mas ku klaro nos ta tambe na Hulanda i tambe na Kòrsou aki ratu huntu ku Edzard Ravelli. Kemendi, abo ku ta sigui nos tur dia, sinta kla paso realmente un bes aki nos ta inka nos amigu i kolega Edzard Ravelli aden. Promé ke esei laga mi duna bo esaki awor si ofisialmente. Na Colectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos t'ei, nos t'ei, awor si nos a baranka sali mesora ku nos amigu Ed Sarravelli, nos ta ban kombersá awe riba un análisis riba e konferensha di prensa ku a duna ayera aya na Kòrsou. Edsard, kon ta ku bo? Wèlkòm, bon bini na Hulanda bèk. Masha danki Gabriel, bon nochi na abo, bon nochi na e siguidornan den Hulanda, anto bon tardi na tur e siguidornan na nos pais, nos patria, Kòrsou. Mi ta bon, e weer a kuminsá kambia sí, dus ta un tiki friu akinan kompará ku Kòrsou awor aki, pero mi ta kontentu frankamente pa mi ta unda mi ta. Sigur, sigur. Mi ta kòrda último bia ku nos a papia bo tabata na Kòrsou ainda, si mi no ta kibuká. Despues nos no kòmbersá mas riba plataforma aki, pero segun mi e desaroyonan no tabata manera nos a spera si pa ku entera maneho di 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 e situashon aktual di pandemia na Kòrsou. Anto den kuadro di esei awe ainda nos a wak rueda di prensa, anto bo ta bai duna nos algun análisis riba e lokualnan ku a bin dilanti e riba diferente punto ku segun bo a splika mi men près ta wòrdu mal informá, tòg? Korekto. E e esei mi ta kere ora hende ta bai wak e presentashon Es mas, mi ta bai usa e plachinan ku a wòrdu usa ayera den e reunion di prensa. Mi ta kere ora hende ta bai wak, nan ta bai wak ku kos a wòrdu saká kompletamente fo'i konteksto. Di e forma ei e konsekuensia di esei ta ku básikamente a sugerí kos ku no ta kuadra, anto esei ta masha vervelu. Mi ta kere esei por ta tambe pasobra manera señor Pisas mes a bisa durante di reunion di prensa e ta tambe e minister di Husticia cu ta un cartera sumamente pisa. By the way, mi kere duna bo un compliment tambe Gravier, ma wak bo entrevista cu señor Girigori, ma haña sumamente interesante, pero den e e caso ei señor Girigori a splica tambe si mi no ta era tin dieshete departamento boy di husticia. Sí. Dus ja, bo sa, den ingles tin un, of no, den holandes tin un dicho, een mannetje van alles is van niks 100%. Anto mi ta kere esei desafortunadamente ta bai keda bon kla ora nos ta bai dor di e presentacion. Sí. Bo sa, e ta, e ta duna hopi, e ta bisa hopi di bo ku bo a apresiá e entrevista ku Girigorio, paso segun mi tabata un dje ministernan ku ora bo a sali nobo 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 riba social media pa ku Kòrsou, bo a atendé basta serio kuné tempu ku e tabata minister. Korekto. Wak, e esei mi ke mi ke kuminsá bisa un par di kos. Wak, ami no tin niun koló polítiko, nunka mi no tabatin un poli koló polítiko. E koló ku mi tin ta e koló blou, hel ku blanku. Esei ta nos bandera di Kòrsou. Esei ta e úniko kos ku ta interesá mi. Dus laga mi kuminsá bisa un par di kos bon kla pa hende no haña idea, pasobra mi sa ki ta bai pasa. Na promé lugá, shonnan, mi no ta kontra e bakuna. Es mas, ma mi mes públikamente a bisa hopi bia pa mi mama bakuná, anto el a bakuná. Dus nos ta kita e koi fe mesa mesora. Mi no ta anti bakuna. Na di dos lugá, mi no ta interesá den niun job, ni consultant, ni trabou na Kòrsou pa un crisis team òf algu di esei. Tur hende ku ta bisa esei, ya sòri, mi ta kontentu ku nan unda mi ta. E e kos ku semper mi a bisa, mi ke konsientisá i eduká. Mi tin un aña i mei ta traha riba e tema di Covid. Mi tin hopi ekspertisio, anto mi ke kompartí esei ku tur hende pa uiteindelijk e paisnan, Kòrsou naturalmente, bai dilanti. Esei ta e úniko kos ku ta motivá mi. Sí, sigur sigur. Ora bo bisa ku nan ta zona manera, ora ami ta krítiko mi ta tende ku ta trabou mi ta buska ya banda ku bolbe ku tòrna pero seka mi ta bekend mi ta spera ku seka bo tambe nan komprendé lokual ku bo ta splikando un rato asina aki. Shonnan, ban pa nos kuminsá share e programa, kompartié pa nos hendenan por subi, pa nan por mira kiko tur ta bai pasa awor aki. Mi tin diferente hende ku a pidi mi e link, entretanto mi a mand'é pa nan tambe, ke mende mi ta spera ku nos por haña nan kontribushon tambe durante e programa ku komentarionan profeshonal. Nan ta bisa mi oke, nan tambe ke mira, nan tambe ke sa mas di lokual ku bo ta bai splika awor aki. Etsat, ayera tabatin un konferensha di prensa kaminda ku Primer Minister a presenta esaki. Korekto. Anto esei m'a analisá profundamente, m'a traha basta ora riba e presentashon aki. Mi ta bai analisá e konferensia di prensa, e plachinan, e kuater, anto mi ta bai kuminsá ku e kuater paisnan ku a wòrdu menshoná. Anto mi ta kere ta hopi importante pa hende share, pasobra frankamente loke bini bai mustra. Hopi hende lo no lo no gusta, pero manera bosnan konosé mi, mi ta bin ku data, mi ta bin ku hechos, mi no ta bin ku opinion. Úniko kos ku mi ta mai mustra ta data komprobá, ofisial, no di un conspiracy website, pero tur di site ofisial. Anto mi ta kere ora hende ta bai wak esaki, nan ta bai ègt pensa nan mes si nan a wak e reunion di prensa bon ayi. Sí. Konta nos, dia 30 tabata tin e rueda di prensa kaminda ku Primer Minister a indiká e tópiko último desaroyonan di Covid 19 na Kòrsou. Alright, ban aden. Bon, esaki atrobe ta e plachi ofisial. Ban wak e huntu. Ya, e ta bisa ehèmpel, ehèmpel ku nan ta usa pa Antigua i Barbuda. Loke nan ta bisa, eh, ku tur empleado públiko di Antigua i Barbuda mester tin prueba ku nan ta bakuná pa Covid pa por traha na ofisina, anto esei ta bai na vigor e promé di òktober. Ban mas profundo den Antigua i Barbuda. Na promé lugá, hende mester komprondé, anto mi tin lunas largu ta bisa esaki, na Antigua i Barbuda nan ta tèst bo na aeropuerto ora bo drenta. Ok, bo por wak e plachi, tur hende por wak e plachi pa bo mes. Es mas, nan ta hasi thermal checks, ke men nan ta bin ku un termometer, nan ta midi bo temperatura, anto a base di esei nan ta konkluí si nan ta bai tèst bo mas ainda, anto nan tin un antigen ku PCR test nan ta hasi na Antigua. Ya kaba esei ta, si bo ke kompará, bon, ban kompará ku esei ta un kos ku nan ta hasi na Antigua i Barbuda. Loke nan tambe ta hasi graveer, anto e, e, sí, loke nan tambe ta hasi graveer desde di promé di òktober, dus awe, nan ta hasi un, nan ta eksigí un test di SARS-CoV-2, e PCR test, kuater dia delantá. Anto por hende komprondé bon, na Kòrsou e crisis team a kambia e periodo di 72 ora, ku ta tres dia, nan a kambi'é den 48 ora. Ya kaba esei tambe. E crisis team a kambi'el, no? Korekto. Esei ta bin fei dòkter Izzy Gerstenbluth, e ta esun ku a sugerí òf básikamente a buta e gobièrnu di Kòrsou kambia esei di 72 ora pa 48 ora. Dus si nan, si nos bai kompará, ban realisá ku Antigua ta hasié kuater dia delantá, no dos. Anto tin bon rason pa esei, pero esei mi ta bai splika un berki. Ya kaba, pero atrobe otro diferensha. Es mas, nan ta duna but na Antigua i Barbuda si bo purba falsifiká bo Covid certificate. Anto, manera bosnan mes por wak, e otro liña kòrá, undergo testing for Covid on arrival or hotel or place of lodging as determined by health authority. Ke men na Antigua i Barbuda nan ta exigí kuater dia delantá un PCR test, anto nan ta test bo ora bo yega òf na aeropuerto òf na hotel. Ok, esei señor Pisas no a bisa. Ke men di ora bo yega Antigua of Barbuda, bo ta in test na e airport, ma lokual ku bo tabata pidi pa hasi algun luna pasá kaba na Kòrsou, tòg? Korekto. Eseinan ta hasi na Antigua, anto nan tin hopi éksito ku esei. Es mas, atrobe, tur e plachinan mi mi a saka direktamente for di outoridatnan di Antigua, dus tur hende mes por bai einan bai por komprobá pa nan mes. Ki mas nan ta hasi? Ora bo yega, anto bo ta test positivo, esei ta e liña kòrá atrobe, bo ta wòrdu isolá, anto esei the Ministry of Health officials, ke men esei ta Ministerio di Salubridat ta disidí esei, no Minister di Algemene Zaken. Es mas, si bo keda positivo, nan ta hinká bo den un karantène hotel, otro kos ku mi a sugerí, anto bo ta paga shen, esei ta e liña kòrá pabou, ya, bo ta keda, anto bo mester paga shen dòler pa dia. Otro kos ku mi a sugerí, pa usa e lei di emergensia, anto e lei di emergensia tin e posibilidat pa krea un karantène hotel pa buta hende eiden, anto di e forma hende ta drenta tòg, pero nan ta tra plama e virus na e beach clubnan, manera dòkter Gerstenbluth a bin ta splika. Even kijken, un, mi sigui. Awo un otro kos ta bin graveer. Atrobe, si nan ke usa Antigua, ban usa Antigua. Wak e otro plachi. Den Antigua tin un protokòl pa restaurant, ante e protokòl pa restaurant ta inkluí. E manera di kombatí aerosol, manera mi tin ta splika un aña kaba. Es mas, nan ta bisa usa ventilashon tambe, manera bosnan mes por wak, usa ventilashon den e restaurant, anto es mas, nan ta sugerí pa no usa airco. Un kos ku mi tin un aña kaba ta splika anto atvertí p'e. Dus ora nos bai kompará Antigua, anto usa e komo ehèmpel, Laga nos usa tur ehèmpel pa nos no kompará apel ku pera, Gravier. Dus esei ta Antigua ku Barbuda so. Anto esakinan ta lokualnan ku bo a saka for di wèpsait ofisial di Antigua ku Barbuda? Ofisial, ofisial. Si hende mes bai e wèpsait di e gobièrnu, no no di wèpsait di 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 vakansi, no, ofisiele wèpsait, ya, manera nos ta usa gobièrnu dòt cw, Antigua ku Barbuda tin nan mes website. Tur kos ku mi a kaba di mustra ta bin direktamente di gobièrnu di Antigua ku Barbuda. Ja. Ok? Ok. Ban sigui. Nan a usa e ehèmpel di Gresia. Esei tabata e di dos. Atrobe, ban wak huntu. Atrobe, nan ta usa ehèmpel internashonal. Nan, nan plachi e kos aki ta grabia. Na Gresia, 12 di yüli tur hende ku ta traha den kasnan di kuido mester ta bakuná i tur hende den kuido for di sèptèmber. Solamente klientenan bakuná tin akseso na bar, sinema, teatronan i otro espasio será. Oké, great. Ban wak awo un par di esho. Atrobe, ofisiële website. Es mas, akinan bosnan te hasta por wak e link ku ta mustra ku ta ofisial. Na Gresia, manera Antigua, bon, Antigua ta kuater dia, na Gresia nan ta usa un PCR test 72 ora delantá, bo mester tin e, anto, manera bosnan por wak e liña korá, ya, upon their arrival they may also be subject to random testing, as per the procedure described in the passenger locator form. Ke men, Na Grecia tambe nan ta test bo na entrada, anto nan ta test bo 72 ora delantá, no 48. And by the way, si bo ke kompará apel ku apel, e poblashon di Grecia a bakuná 55.9, laga nos bisa 56%, esei ta eksaktamente meskos ku Kòrsou ku ta na 56%. Akinan bo por wak, mi ta hañ'é direktamente di CNN, m'a kopia esaki, nan ta tene e medidanan aki na vigor, pasobra ta korekto, ora bo ke bai den restaurant, hotel ku tur eseinan, ta korekto, anto es mas, nan ta tene na vigor te mart di 2022. Pero awor e kos interesante ta bin, bo sa pakiko? Den e mesun artíkulo di CNN, Nan ta mustra e plachi aki. Esaki ta e prevalensha ku tabata tin henter aña na Gresia. Loke tur hende por wak ku nan ta premirá ku den òktober, manera mi tin un aña ta splika kaba, e prevalensha lo subi. Ke men nan ta butando e medidanan aki na vigor pasobra nan ta komprondé ku básikamente den òktober, novèmber kos ta bai subi, anto p'esei nan ta buta e medidanan ei na vigor. Dus esei ta pa e konteksto ora bo papia di Gresia ta sumamente importante, Gravier. Anto, ata un otro kos pa hende komprondé. E ta bisa every traveler who arrives in Greece. Ke men every ke men tur hende, bakuná òf no bakuná, nan ta aseptá ku nan ta undergo a random health screening ora nan yega. Anto, esaki tambe ta konta pa hende ku ta bakuná. Si bo wak e otro liña, e di tres liña, Kòrá, bo ta wak, entry of tourists in Greece is not subject to vaccination. Ke men, nan ta tèst bo, ni maske bo a bakuná òf no a bakuná, bo mester tèst 72 ora adelantá, anto nan ta tèst bo na entrada tambe. Atrobe na entrada bo ta referí aki nan na aeropuerto òf wou dan ook ku bo drenta Grecia. Korekto. Personan ku no sa Grecia ta Griekenland. Korekto. Grecia ta Griekenland, ya, ta ke men ta dos test. Dus ya kaba, m'a mustra ku na Antigua tin dos test, m'a mustra ku na Grecia awor tin dos test tambe na entrada, ya. Esei ta sumamente importante. Anto bo sa ki nan ta hasi mas na Grecia tambe, Gravier? Nan ta duna e self-test di covid. Nan ta hand e out ya, pasobra nan ta rekonosé ora bo duna self test pa hende test nan mes, esei ta baha e prevalensia pasobra hende tin e oportunidat di un forma mas barata pa test nan mes. Atrobe, si nos bai kompará ku ehèmpel internashonal, nos mester inkluí e medidanan aki tambe pa nos kompará apel ku apel i no apel ku pera. Francia awor. Bo sa, bo Den sa, e Fran zelftest sí. ku bo ta bisa ei, promé ku nos sigui bai nan, ban bèk un ratu na Grecia. E zelftest ku bo ta bisa ei, no, aki na Hulanda tambe ta algu ku a wòrdu introdusí, kaminda nan ta bisa bo ku hasi e tèst ei si bo sinti ku bo tin síntomanan, anto si bo sali positivo, bo ta mèldu bo mes na GGD ora ei, tòg? Ta asina e beleid ta akinan tambe, tòg? Korekto. Es mas, gobièrnu di Hulanda Tur hende, abo tambe hañ'é, Gravier, bo a haña un karta di gobièrnu di Hulanda den kual nan ta ofresé bo dos sèlftèst por nada mandá. Dus tur hende na Hulanda a haña dos sèlftèst grátis pasobra nan ta rekonosé ku uso di sèlftèst ta baha e prevalensia pasobra hende por tèst. Kòrda bon, ora bo a keda infektá, sinku pa seis dia largu bo no tin síntoma. Sharissa, masha danki. Sharissa Paulina, masha danki. Tur hende na Hulanda, Hulanda. Na skolnan a parti nan, ke men ora skol a sera, middelbare skol di mi homber sera aña pasá, skoljaar pasá, nan a parti nan a duna nan, prome ku nan sera entos, ku mi sinku, seis dje tèstnan ei pa nan por a hasi. Korekto. Paso tur hende rònt mundu ta rekonosé ku uso di sèlf-tèst ta bai prevalensia. Ban but'é den un konteksto mas grabio. M'a nota awe un korant ta skibi ku e ta kosta CMC 100.010 florin kada dia pa 29 peshènt. Esei ta 3780 i piku florin pa dia. By the way, djis pa hende komprondé, si bo keda ku covid den hospital, bo ta keda einan aproksimadamente tres siman. Ke men ta 100.010 times 21, ya, nos ta papiando di miyones i miyones di florin. Den Hulanda nan ta parti e zelftest pasobra si bo test bo ta evitá ku bo ta infektá otro hende, bo ta infektá ku hende ta drenta hospital, e zelftest ta paga pa su mes. Anto ki ken bo ta kere Gravier ta esun ku a para e zelftest na Kòrsou? Crisis team boy mando di Dòkter Izzy Gersten. Ami no ta komprondé esei pasobra frankamente rònt mundu nos ta bezig di usa zelftest. Ta un locura, Fran, sorry cu mi ta papia bruto, pero awe si mi ta bay papia hopi bruto. Ta un locura cu e cos aki no ta wordo usa na Corsou, cu ta prohibi e ta. Imposibel e coe. Rond mundo. Zelftest no ta wordo usa na Corsou at all? E ta prohibi, Gravier. Prohibi. Nan no tin mag Dicon? di bende. Ya. Ami tin un potret ku m'a saka di prijs di zelftest na Aldi na Alemania no besi, m'a besi boodschap. Segun mi ta dos sinkuenta i nuebe pa un zelftest. Sí, ma wak, ora mi tabata na Kòrsou m'a papia over di esaki bon kla. Bo por ofresé e zelftest pa dies florin pa tèst, ku ta sumamente barata. Anto es mas, mi ta bai mas leu ku bo. Mi a, anto mi no por menshoná nòmber, pero m'a hasta sugerí na SVB Shownan, bosnan subsidiá e self-test? Por ehèmpel, mi ta bai usa un ehèmpel bon kla. Iglesia ta lugá ku riesgo pasobra hende ta kanta. M'a sugerí, pakiko si bosnan tin problema ku merkado, pasobra mi ta kere frankamente friends and family ta un di e rasonnan ku e tèst ta wòrdu prohibí. Dus mi di bo sa, ban wak un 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 middle road, mi di, pakiko bo no ta ofresé na lugá spesífiko? Por ehèmpel, Ora hende bai iglesia, bo ta duna e selftest, pa ora e hendenan drenta iglesia, bo ta sigur ku hende no ta kontagiá. Es mas, e iglesianan ta bira eigenlijk un manera pa midi e prevalensia na Kòrsou, pasobra ora e hende ta keda positivo, iglesia mes por yama e e team di AP òf GGD na Kòrsou, anto informá. Di e forma ei bo tin un bista hopi mas bon di e kontagionan na Kòrsou. Dus, atrobe, esei ta e rason ku rònt mundu nos ta usando self-test. El a wòrdu prohibí pasobra ku yen, frankamente mi no ta bai menshoná nòmber, pero ku yen rason ridíkulo ku no ta kuadra ku realidat. Anto atrobe nos ta usando ehèmpel, eh. Señor Pisas a usa ehèmpel di Antigua, ami ta usa ehèmpel di Antigua. El a usa Gresia, ami ta usa Gresia. Ban Fransia awor pa nos kompará Fransia tambe. Ok? Den Francia, señor Pisas ayera a bisa Parlamento di Francia a aproba riba dos di augustus cu tur hende den cuido mester tuma e vacuna, incluso e booster shot, anto tambe nan ta usa e e health pass pa edificio publico, anto te hasta te hasta nan ta bay buta boet. Ok, ban wak Francia awor. Na prome lugar, si bo compara, bo mester compara bon. Francia ta un pais cu no ta un isla, e ta un pais habri. Bo por bin einan di Spanje, di Portugal cu auto. Fei Bélgica, fei tur kaminda pa bo drenta Fransia. No solamente, anto nan tin yen aeropuerto. Ya kaba esei ta un kos. E di dos kos, loke nan, loke señor Pisas no a bisa bo, e health pass, anto atrobe, wak e linkshonnan. Gouvernement de France, ya, esaki ta e site ofisial di Fransia, no di Ravelli, ok? E ta bisa bon kla, e health pass ta access leisure and cultural culture events bringing together more than 50 people. Ke men ora e ta mas ku 50 hende e health pass ta rekerí pa lugá di kultura. Naturalmente, nan tambe ta bisa ku bo mester hus'é ora bo bai restaurant, pero loke señor Pisas a esei mi no tin un plachi p'e, pero e no a bisa kuantu staking, welga tabata ta tin, anto tin te ainda ku e gobièrnu ku tin un problema masha grandi awor. Pero laga nos sigui mai. Atrobe, ora bo ke bula bai Fransia, atrobe, shownan, wak esaki ta e site ofisial di Fransia, bo ta mira ku bo mester hasi un test atrobe, manera tur e otro paisnan, 72 ora delantá, no 48 ora. Anto es mas, si bo bin di Hulanda, pasobra nan sa ku Hulanda ta eksportá mas vírus, bo mester hasi e test tambe 24 ora promé ku bo bula. Paso nan sa ku hopi makamba tin e virus, ha, Hulanda ta, ta nan ta mira Hulanda komo un un pais ku un prevalensia haltu ku ta eksportá e virus. Dus na Fransia nan a buta èkstra medida na vigor juist pa e pais den e kaso aki. Aki Hulanda, anto na Kòrsou nos ta hasi bon bini. Ban mas, ban mas leu ku Fransia. Wak tambe grafier ki Fransia ta hasi. Nan no solamente ta pro e self-test, nan te asta a krea un website pa hende por upload e resultado di e zelftest ku nan ta usa pa juist midi e prevalensha, pa di e forma ei bo por usa te asta un self-test pa bo drenta sierto kaminda. Dus ya kaba bo ta wak atrobe si nos kompará, ehèmpel, ban kompará bon, na Fransia 72 ora, pa Hulanda es mas tambe 24 ora di test, anto tambe uso di self-test ku ta prohibí na Kòrsou. Ban Merka, e ta birando, e ta bai bira mas pió ainda. Promé ku nos bai Merka, pasobra mi ta mirando algun reakshon por ta hopi interesante pa nos pasa riba dje. Aki nan ta bisa ki nan, ami no por si mi zelf-test, semper mi ta pone un reserve na kas. Mi a usa kuater bia, eerste keer tabata gewoon verkoud, tweede keer positief, derde keer geen klachten, tòg positief, vierde negatief. Gelijk pone un mas na kas. Feliz Navidad ta bisa esei. Anto mi, anto mi ta completamente di acuerdo. Laga mi reageer, reaccionar riba esei mesora, Gravier. Wak, e, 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 e uso di self-test rond mundu no ta controversial. Atrobe, tur pais, Hulanda ta duna nan por nada, tur miembro di OMT, RIVM den Hulanda ta, ta sugerí usa e test ei ora Marion Koopmans, ku ta e virologo mas renombrá di Hulanda ku ta traha pa OMT, e mes públikamente riba su Twitter el a skibi ora e ta bai ku vakansi, e ta bai ku zelftest pa test su muchanan pa nan ta sigur ku nan no tin e vírus, anto nan ta bezig di plam'é. Ke men e kos aki no ta kontroversial. Es mas, ta kontroversial ku e test a wòrdu prohibí na Kòrsou. Esei ta e punto klave ku nos mester para ketu na dje. Ta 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 completamente ridículo cu e zelftest aki ta prohibí. Ja, na mi wak un reaccion mas. Na mi wak aki na, na mi wak aki na, na mira un reaccion di Rudolf de Wit aki bou nan. Cu e zelftest no por traha sen. Na Kòrsou un boticario a bestel e zelftest. E no ta tin mag di bende nan den botica. Wow! E mester a bende nan cu laboratorium y lab tabata bende nan pa prijs haltu na hende aki na Kòrsou. Korekto. Kiko ta? Korekto. At wak, e e e wak, laga nos ta sinsero, um, tin hopi sèn ta wòrdu ganá ku tèstmentu na Kòrsou. Anto bo mester realisá ku ora un hende usa e self-test, anto e ta keda positivo. Anto by the way, gewoon, laga mi splika un kos bon kla. Hende por komprobá loke mi ta bai bisa awor aki nan mes ora nan bai e website di RIVM na Hulanda. E kalidat awor aki di e self-test ta sumamente haltu. Nan ta kasi mesun haltu ku e antigen test ku bo ta bai paga p'e na un laboratorio. Ke men no no por bisa bo ku e kalidat ta malu, pasobra awor aki. Riba RIVM su site mes nan ta mustra ku e kalidat ta kasi kasi mesun kos, anto ta p'esei nan ta sugerí pa usa e zelftest. Esei ta punto uno. Pero bo mester komprondé ku e kos aki ta un wega di sèn e ta, Grafia. Sorry mi mester papia e kos bon kla, pasobra ki ta bai pasa? Si laga nos bisa m'a sali, anto un dia despues, òf tres, kuater, sinku dia despues mi ta sinti mi mes malu, en bes di yama pa mi hasi un afspraak pa hasi un test, mi ta bai mi lachi, m'a paga dies florin. Dus na promé lugá e ta mas barata, anto ta den mi lachi ta. Dus ki mi ta bai hasi? Naturalmente mi ta kue e selftest, anto mi ta test, anto mi ta wak, ey, mi ta positivo, oké, mi ta bai keda kas, mi ta bai den karantena, ya, mi no ta bai niun kaminda. Einan, mi no a paga 35 florin òf mas pa un test segun laboratorio. Dus e manera ku bo ta protehá bo merkado komo laboratorio ta pa bo prohibí e zelftest. Awor, So, un hende ta asina punta mi kinan, simpel e ta. un hende ta punta mi riba app, foi cual ley ta blij cu zelftest ta prohibí na Kòrsou? Ah, ta masha simpel. E, e, bon, tu, por casualidad, un par di luna pasá mi a wòrdu entrevistá dor di e korant Amigu, ku tabata tin un, un kos over di esei, pasobra na Aruba, desafortunadamente, ta mesun situashon. Einan, den den e artíkulo di Amigu mes, e ta splika bon kla ku bo mester di un aprobashon di Ministerio di Salubridat. Básikamente e no ta, bon, e e e instansha ta kai bou di e Ministerio di Salubridat, anto e instansha ei ta duna e pèrmit pa tur medisina òf kos medisinal por drenta. Dus si nan no duna bo e pèrmit, e vergunning, bo no tin mag di bend'é. Dus e ta prohibí den e sentido ku esun ku import'é no por import'é pasobra e no haña un goedkeuring básikamente di instansha ku ta kai bou di e Ministerio di Salubridat. Ta gewoon un kuestion di vergunning e ta. Ke men si mañan señora Dorothy Janga disidí ku e ke e kos aki, mañan nan tin mag di wòrdu importá. Pasobra wak, no ta un kuestion ku bo mester valid'é pasobra E e e produktonan ta validá rònt mundu. E produktonan ta riba e wèpsait di RVM mes. Dus no laga nos hasi si fuera nos tin eksperto na Kòrsou ku sa kos ku RVM na Hulanda no sa. Pasobra esei no ta e kaso. No tin niun rason at all, behalve geld, ku e kos aki no ta wòrdu atmití na Kòrsou. Simple. Bon kla nos mester papia ku ei. Si, a tur hende ta konfirmá kinanan. Mi konosé un hende ku a manda self-test pa su mama na Kòrsou, nan no a permití pa tuma nan. Korekto, pasobra e no tin aprobashon pa uso na Kòrsou. Anto Ministerio di Salubridat ta bai over di esei. Ok, ok. E ora Ya, ei nos dus ta sigui. Nos ta ban Ok. drenta bo avion bèk, nos ta ban New York. Ok, awor nos ban pa New York. Sí. Akinan hende ta bai Kasi kasi bo ta spanta. pone bai buska un disko toka na New York awor aki. Awel, mi, mi ta kere, mi ta kere, hende ta bai haña, bon, nan ta papia over di the Big Apple, toch? Awel, nos, nos ban Sí. hasi Big Apple, no ku Apple ku per. Ok, ban wak, ban wak mega. Dos kos klave, señor Pisas a bisa. Anto atrobe, mi ke pa tur hende wak pa nan mes, anto lese pa nan mes, pero ban lese. New York City, for di diestres di sèptèmber a bira e promé siudat na Merka ku ta eksigí prueba di bakunashon di bishitante i trahadó di restaurant, gym i otro aktividat. Esei ta punto un. Ya, básikamente e ta bisa e health pass pa bo pa bo bai un restaurant òf un sinema òf gym, bo mester di e health pass, anto e el a anto akinan e tin pará, Merka tabata e promé for di diestres di sèptèmber. Esei ta punto un. Punto dos, E ta bisa New York ta pidi empleadonan públiko pa bakuná òf pa tèst tur siman for di seis di sèptèmber. Port Authority di New York i New Jersey tambe ta Metropolitan Transport ta hasi esaki. Oké, dos kos nan a bisa. E kos aki, mi ta bai mas leu ainda ku bo Gravier, esaki no ta mal informá, ta un mentira flagrante e ta. Anto mi ta bai mustra bosnan. Na promé lugá, New York no tabata ni e promé ni e úniko. Tin tres estado den Merka ku ta rikerí esaki. Ya, dus pa bo bai un restaurant òf gym den New York òf den California òf den Rhode Island, einan bo mester. Loke nan no a bisa bo ta 21 estado tin un prohibishon riba esei. 21 estado den Merka juist a pasa lei ku ta bisa basikamente ku bo no tin mag di puntra pa un. Hende mes por mira. Hende mes por mira. Vaxpan, vaccine passports are banned. Ok? Dus pa e uno ku e ta menshoná, ya kaba kos ta robes, pasobra ta tres nan ta. Anto loke no a bisa, ku 21 estado a prohibí esei. Ok? Kemendi, Dus esei ta kemendi, ya kemendi, guarda, New York a tuma un desishon ku sobre estado si no tuma. Korekto. No, es mas, tur hende por wak e plachi. Wak, New York ta aki riba, esun bèrdè. Ok? Dus ta, ta korekto, New York a buta e medida ei na vigor, pero California a buta e medida ei na vigor tambe. New York no tabata e úniko. Anto Rhode Island ta e otro ku hasié. Pero bo ta wak tur esunnan lila, eseinan ta tur e estadonan ku juist a buta un lei ku ta prohibí hasi esei. Nan ta kontra di e vaccin paspoort, nan ta kontra di medida ku bo no tin mag di drenta. Awor hende ta bai bisa, ya, oke, pero probablemente einan e lugánan tin ménos medida, dus probablemente kos ta bai yendo hopi mas pió einan. Mi ta bai yega einan un be. Pero ban promé e di dos punto den kual nan ta pidi empleadonan públiko pa bakuná òf pa hasi esei. Na? Nan ta papia over di New York. Great. Wak e plachi awor. Esaki atrobe mi ta mustra e ko bon kla. E solamente, no ta solamente New York, tin 19 estado ku tin e mandato ei, den kual nan ta bisa ku hende ku ta traha pa gobièrnu mester bakuná, pero tin ocho estado ku a prohibí esei tambe. Anto ban wak, ban wak dos, pasobra mi ta kere ta hopi interesante. Dus atrobe New York a hasi esei, pero akinan bo ta wak Texas, ok, Texas a prohibí e parti di e restaurante, ya, anto Florida a prohibí esei tambe. Ora bo wak e kos di e mandato pa trahadónan, bo ta wak atrobe ku Texas a prohibí esei, anto otro estado manera Arizona, Tennessee, Georgia, tur a prohibí esei. Ya, dus atrobe, ora nos bin ku ehèmpel, Gravier, nos mester ta bisa esei den e konteksto korekto, anto no hasi si fuera New York ta e ehèmpel pa henter Merka, pasobra ata e kos ta bai bin pa bo wòrdu. Esaki ta, anto m'a kue tur e kolónan, kòrda bon, bèrdè tin e mandato ku bo mester, si bo ta un empleado públiko, bo mester bakuná, anto tambe e kos di restaurant, ya. Anto lila ta esun ku a prohibí nèt esei. E num, e, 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 e lugá ku e number un kantidat di hende per capita ku ta fayesé, dus esaki ta apel ku apel, hè, pasobra tin diferente estado tin diferente grandura, akinan nan ta hasié per capita, ke men nan ta wak e kantidat di hende ku ta den e estado, nan ta wak e kantidat, anto nan ta tuma un promedio bo por bisa. Mississippi ta esun pió ku ku 323 hende fayesé pa kada 100.000 hende. Wak number dos, e estado ku tur dos e medidanan, New Jersey ta number dos. New York ta esun di sinku mas haltu di Merka, ya, despues ta bin Arizona, anto wak, nèt e lugánan gravier ku tin no tin e medidanan, nan tin ménos hende ta fayesé. Mi ta bai mas leu ku bo, bo ta kòrda? Ata Florida, Florida ta bou, ya, di New York. Bo ta wak e tòg? Oké. Awor nos ta bai wak e otro. Texas, ok, o Texas, Michigan ku Tennessee, ku tur ta kontra di e medidanan ku nan a pasa lei ku ta kontra di e vaccin paspoort, kontra e empleado públiko, nan ta mas abou riba e lista ainda. Nan ta 225 hende, doshen, laga nos bisa 225, gewoon pa tene un promedio, 225 hende pa kada 100.000 hende. Ok, atrobe, New York ta 285 hende, New Jersey 309. Hopi mas hende ta bezig di fayesé den estadonan ku nèt tin e medidanan ei na vigor. Atrobe, ora señor Pisas sali anto bin ku ehèmpel, e mester tene kuenta ku tin hende ta hasi nan trabou hopi bon, anto ta bai mustr'é ku e ta bezig di mal informá te asta gaña. Mi no ta kere el a el a gaña, mi ta kere ta asina drùk ku frankamente crisis tin a tum'é hasi. Anto pero e si ta esun ku ta sali, anto awor e tin e problema ku hende ta komprobá atrobe. Tur e data ku mi ta mustra riba ta data ofisial, no di conspiracy website, di gobièrnu mes ku hende por validá. Anto by the way, bo ta papia over di Merka? Wak awor. Ora bo ke drenta Merka ni maske bo ta bakuná, bo mester hasi un PCR test 72 ora adelantá, no 48 ora manera Kòrsou. Kòrda bon, tur e paisnan ku nos a pasa dor di dje awor. Ya, antiguo cubreboete ta, ta 4 dia, e sobranan tur ta 3 dia. Bo ta kere seriamente ku Dòkter Gerstenbluth sa algu ku tur e paisnan no sa? Òf bo ta kere probablemente nos ta siele robes na Kòrsou? Awèl, laga mi bisa bo, mi ta garantisá bo, na Kòrsou no ta siel robes, anto kos ei ta bai hasi hopi doló ora periodo di awa seka. Es mas, den Merka, ni maske bo hasi esei, bo mester hasi un tèst tres pa sinku dia despues ku bo a yega, anto bai den karantena pa shete dia tambe. Ni maske bo a bakuná. Laga nos ta bon kla riba esei. Ke men. Amiga, bo ta, bo ta, bo tin mas parti di e slide di New York aki prome ku mi bai na preguntanan? Sí, bon, sí, mi tin un par ku ta bai hasi hopi doló. Ok, ki bo ta hasi na New York òf den Merka? Nan ta usa self-test pa juist e hendenan ku tambe a bakuná. Atrobe e kos aki ta bin, e plachi aki ta direktamente, gewoon pa hende komprondé, e plachi aki ta bin direktamente, el a wòrdu di update seis di yüli, e plachi aki ta bin di CDC di Merka mes. E plachi aki ta bin di CDC di Merka mes. Den Merka tambe nan ta usa self-test yen kaminda. Unvaccinated persons with no COVID-19 symptoms can also use self-test, especially if they were potentially exposed to someone with COVID-19. Ke men, den Merka tambe tur hende ta usa self-test. Solamente na Kòrsou no. Anto, si nos bai papia over di New York, pasobra kòrda bon, nan ta papia over di New York, laga mi mustra un otro kos di New York. Bo ta kòrda Gerstenbluth mes a hasi chèrchè di mi tokante mi air purifier. Yen hende a hasi chèrchè di mi over di purifier. Wèl, shownan ku bo mes wowo, wak. Den New York, tur skol, 56,000 skol, sorry, public classrooms, 56,000 klaslokaal tin dos purifier kada uno, anto e departamento di di enseñansa ta distribuí mas ku 100,000 air purifier na skol pa e periodo entrante aki. Nan tambe ta usa ventilashon. Anto atrobe e plachi aki mes ta mustra, bosnan mes por wak bon kla, ok, esaki ta un rekomendashon di CDC Merka. Ke men air purifier ku ezi ta kompletamente kontra di dje, awel guli awo den Merka, New York ta usa purifier den tur skol. Kòrda ku Ravelli a ofresé purifier por nada na kada klas, na kada skol na Kòrsou. Ken tabata kontra? Dòkter Irsi Gerstenbluth. Dus blijkbaar Gerstenbluth sa mas mihó ku CDC ku tur hende. Esei ta e parti di New York, Raviel. Ya, ya, ok. Laga mi wak un rato asina aki. Um, na mi wak un rato asina aki. Pisas no a papia di bakunashon obligatorio, sino di health pass. Esei no ta nesesariamente pa bakunashon so, pero pa test tambe. Um, na promé lugá, si e persona wak, pasobra mi tin un memoria sumamente bon, den un, anto mi ta, mi ta reta e persona ku a bisa esaki, bai wak e último parti di e reunion di prensa, anto bo lo nota ku señor Guribaldi a puntr'é juist over di esei, Guribaldi a bis'é ku básikamente ku señor Guribaldi a bisa ku e ta haña vervel ku e si a bakuná, anto tòg e mester bai básikamente mester tene su mes na mesun medidanan, anto einan bo ta wak klaramente ku señor Pisas a bisa ku nos ta bai den e rumbo ei, Anto, mi ta reta e persona pa wak e reunion di prensa, pasobra señor Pisas a bisa bon kla ku e e kos ei ta bai den direkshon pa subi e kantidat di hende di bakuna. Wak, laga nos ta bon kla, laga nos ta sinsero ku otro. Nos sa esei, pasobra gobièrnu di Hulanda a papia e kos ei bon kla, Mark Rutte ku Hugo de Jonge tambe den reunion di prensa a bisa e kos ei bon kla, un bijwerking di e coronapas ta pa juist oumentá e kantidat di vacunacion. Pasobra ta masha simpel. Si bo ke bai un, un, laga nos bisa bo ke bai un fiesta na Kòrsou. Anto bo no a vacuná, bo mester bai hasi un test, anto bo mester paga 35 eldo, ok, pasobra bo no por hasi self test, ke men bo mester paga 35 eldo pa bo bai buska un beter, anto dal un, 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 un beter, anto bai balia of hasi un, un kos ku hende. Bo a, bo a hasi esei tres bia, bo a pèrdè mas ku shen eldo. Dus kita bai pasa? Outomátikamente bo ta wòrdu puta bo e preshon pa bo bai bakuná. Dus nos no mester hasi si fuera esaki no ta e konsekuensha. Ku pisas no a bisa esei, no ke men ku esei no ta bai bira e konsekuensha. Anto laga nos ta bon kla, esei ta bai bira e konsekuensha seguramente. Sí. Otro pregunta ki nan nan puntra Edzard si e team di Kòrsou ta volg instrukshon di RIVM of ta uit hun duim gezogen nan mes ta hasi nan kos. Bon, mi sa ku tin un meneer, señor Oomen, di RIVM na Kòrsou. Dus naturalmente, wak, nos me atrobe, nos mester ta sinsero, bo sa, e hendenan aki nan ta lubida ku mi tin yen amigu, anto yen orea, yen kaminda. Mi sa tur kos ku ta pasa einan. Ya, dus ta un kombinashon di dos kos. Na promé lugá, señor Gerstenbluth, ei kuminsamentu e ta pro bakunashon. Es mas, e ta esun ku ta butando gabinete di Kòrsou boi preshon pa juist, por ehèmpel, baha e periodo di, baha e tempu di toke de keda pa mas hende bai bakuná. Dus un, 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 esei ta un opinion personal di señor Gerstenbluth. Es mas, wak, mi ta bai, mi ta bai basha kos awe. Den aprel m'a papia ku tur sindikato pasobra nan yama mi. Ya, bo ta kòrda ku e polisnan a keda infektá ku kasi nos tabata tin un problema ku polis? M'a papia ku tur e sindikatonan, anto mi no ninga. M'a papia ku tur nan. Nan ta, hende a fayesé, nan a bai, nan a bai serka dòkter Gerstenbluth bai puntr'é, ta posibel ku por ta aerosol? El a rabia ku nan, zundra nan, bisa nan e úniko kos ku mester hasi, mantené dos meter distansha i bakuná. E manera aki ta completamente pro vacuna, anto ya, francamente e tin masha hopi influencia riba e gabinete aki. Sí, si nan te hasta yama gabinete, gabinete easy. Correcto. Esei ta un cheche nan ta hasi, bon, no cheche, nan no tin e, e, francamente, e curashi pa bisa den su cara, pero tur hende, wak, esei m'a bisa, bo sa, e, e problema ta, Yen di nan ta bin serka mi, nan ta papia ku nan no por kuné, pero niun hende no ta durf bai kontra di dje. Pasobra nan tin, nan tin miedu di dje, pasobra nan ta kere ku e ta masha popular, pero e realidat ta e no ta popular at all. Anto trobe. Rumannan riba YouTube si bo buska Tweede Kamer debate ta masha info bo ta tende kiko en berdad ta pasando. Ta sa hopi hende no sa pasobra ta easy so nan ta bai su tras. Tur hende tin telefòn, pero tur ta skucha òf wak info di Kòrsou so. Korekto. Anto atrobe, laga mi bisa esei bon kla, mi no tin nada kontra di señor Gerstenbluth personalmente, es mas nunka nos no a ni papia ku otro, m'a purba di tur forma pa yuda, pero bo sa, anto m'a keda nèchi, Pero nos ta yegando un situashon hopi grave na Kòrsou ku mi ta bai papia over di dje. Anto mi ke pa hende komprondé ku m'a splika, m'a purba hasié di tur forma, pero awor ku nos ta bai yega un situashon ku Kòrsou ta bai haña su mes den problema, anto hende mester komprondé e ora ei ken di bèrdat ta responsabel pa e situashon ku nan ta bai haña nan mes aden. Bo a bisa awor ratu nai ku ta den man di Minister Pietersz Janga pa introdusí aseptashon di zelftest. Bo por splika un tiki mas dje kos ei? Bon, e e e instansha ku ta responsabel, manera mi a bin ta komprondé, pa e toelating di tur e tipo di produktonan bo por bisa aki, nan mester di un goedkeuring di e instansha ku ta basikamente duna aprobashon pa tin mag di wòrdu bendé. Pasobra nan ta esun ku ta keur tur medisina um, ku basikamente tin mag te wòrdu bendé via di botika òf otro lugá. Um, tin bia, bo por ehèmpel, tin bia, um, laga nos usa ehèmpel di, di um, sierto medisina. Un aspirina, nan, a, nan ta basikamente duna permit pa e wòrdu bendé tambe den un supermerkado, pero tin otro tipo di medisina, nan ta bisa, no, no, aki, esaki so bo tin mag di bendé via di un resèpt. Esei e instansha na Kòrsou ei ta, ku ta kai bòi di GMN, ta responsabel pa e dunamentu di e tipo di permitnan aki. Dus e momento ku e minister di Salubridat disidí manera rònt mundu ta wòrdu hasi kaba pa e basikamente e por duna òrdu, Funshonnan, du mi ke pa bosnan duna un permit i einan kos a kaba. E kos ta un kuestion di buta un firma anto kla e ta. No tin nada spesial aden pasobra kòrda bon, E produktonan aki a wòrdu di tèst komprobá dor di RIVM. Bo ta kana trae RIVM tur kaminda komo Kòrsou, tòg? Awèl, pakiko bo no ta kana trae RIVM ora ta bin tokante e sèlftèst? Nan mi wak kinan, nan ta bisa mi ku tin un hende ku ta ku a kuminsá ku aktitutnan ku nos no ta aprobá aki riba nan. Laga mi sa ta ken e persona ta. So mi mes no a mira por ta e kontenido a pasa bai di ye laga mi. Mi ta kere ta mi amigo CW CW CW. Por fabor ban tene e ban tene e e. e nivel di nos programa shonan bosan sa kon nos ta i bandanan nos ke mantené e rèspèt pa nos invitado konsekuentemente nos ke pidi bosan pa koperá ku esaki pasobra nos ke nos invitado por duna nos informashon manera mester ta. Um, Edzard, mi ta un, un reakshon den mi WhatsApp ta bisa mi sí, pero bunito tur kos ku bo ta splika aki, pero al final um, um, tur lokual ku tin ku bai hasi na Kòrsou ta pa baha preshon for di riba CMC. Konsekuentemente, si nos bai Antigua, Barbeida, Bar, Barbuda, New York, tur e paisnan ei, nos mester keda wak Kòrsou kon ta hasi baha preshon riba CMC. Ki lo bo bisa pa Danki pa danki danki mi ta kere esei ta un pregunta sumamente bon paso e persona tin rason. Na promé lugá nos mester rekonosé ku Hulanda ku Kòrsou ta loke nos ta yama communicerende vaten. Ke men ora e prevalensia ta haltu na Hulanda paso hopi hulandes ta bin Kòrsou outomátikamente nan ta trese vírus. Ke men si nos tèst mas adekuá ménos hende infektá ta bai drenta ménos e vírus ta plama na Kòrsou. Esei ta punto un. Hende lo bisa, pasobra nan ta bai wak e plachi, anto kòrda bon, mi ta un hende di data. Si bo wak e plachinan di dia, bo lo nota ku ta korekto ku awor ku e prevalensha, e kasonan importá ta solamente un kaso pa dia. Tin bia tin mas, no tin, no tin niun kaso. Anto mi ta bai splika esei un ra, un aweró, pero básikamente esei ta pasobra e prevalensha ta hopi abou na Hulanda awor aki tambe. Pero ora e prevalensia subi na Hulanda, automáticamente e preshon lo subi na Kòrsou tambe. Esei ta punto un. Ke men, ora bo tèst 48 ora, bo ta hinka bo mes den problema. Dus mi ta bai splika e kos over di un tèst un be. Esei ta punto un. Punto dos, e zelftest ta paga pa su mes. Ok? Akinan, por ehèmpel, danki pa e plachi ku ta. Sí, dus awe bo ta wak ku el a kuminsá subi kaba, e ta 56 kaso, anto Si bo wak, e ta bisa ku nan no a detektá un kaso importá. Dus esei ta bon, mi ta hopi kontentu ku esei. By the way, gewoon pa nos si realisá esei, esei no ke men ku no tin kaso importá. Anto esei e 48 ora desafortunadamente ta krea un problema ku bo por detektá ménos hende. Pero mi ta bai splika esei un be. E zelftest ta sumamente importante. Wak, Nos tin 100.000 florin pa dia pa 29 covid pashènt. Si un tèst zelf, si, 110.000. Ok. Un zelftest na Kòrsou, laga nos bisa ta dies eldo. Bo por a duna pa un dia, nos ta papiando over di un dia. Bo por a duna 11.000 zelftest na tur lugá, na beach club por ehèmpel, ya, pa di e forma ei sòru ku hende no ta bai beach club ora nan ta infecta. E ta paga su mes bek. E, e cosa ei no ta un costo e ta. Si nan duna, si SVB subsidia e zelftest, C, SVB ta bai scapa sen, CMC ta bai scapa sen, paso menos hende infecta ke men menos hende den CMC. Anto, gewoon pa bo, pa, pa hende comprende, 18 di juli, anto nan no ta bai ninga esaki tampoco, 18 di juli m'a skibi un karta pa Ministerio di GMN den kual m'a sugerí esaki kaba. Si nan lo hasi esaki, nos no lo tabata tin tantu problema na CMC ku nos tin awor. Anto si nan ke reta mi, si nan ke bai sali afó awor aki anto bisa ku esei no ta kuadra, nan mester tene kuidou, pasobra mi ta bai publiká e karta, anto nan sa bon bon dia 18 di juli ku nan a haña un karta ku hopi kontenido, anto hopi kos. Laga mi no un otro Ese ejemplo. E karta Den ku e karta ku ba ba dirigí na Raad van Minister via di GMN anto ku al final te hasta ta tin konsekuensia pa algun hende su dianan di trabou. Sei ami sa. Korekto, korekto. Es mas, bo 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 ta kòrda ku un par di dia pasá señor Cornelis a papia over di ora nan bai wak na nan lugá hende ta komportá bon pero ora nan bèk bai bèk nan ta subi e muzik. Bo sa e medida di baha e e volumen di muzik? Ami a skibi e 18 di juli. Ami a sugerí pa baha e muzik pa di e forma ei ménos hende grita, pa di e forma ei ménos hende ku keda kontagiá. Mi tambe a sugerí pa usa informandos, ku básikamente ta hende ku por haña un trabou, no paga hopi, pero hende ku ta bai einan, no pa duna but, no pa buta regla, pero gewoon pa konsientisá pa hende komprondé. Si nos lo a hasi esei, nos no lo tabata tin e problema ku nos tin. Dus, mihó pa nan no ninga, pasobra si nan ninga, nan sali afó nan ninga, mi ta publiká e karta. Laga nos ta bon kla riba esei. Ma ya nan por nenga, so mi ta pidi e karta mas snel bo gana, ma ya nan por nenga. No, korekto, pasobra wak, mi ta un hende di konfiansa, pero den e karta mi tambe ta premirá kuantu hende lo bai den hospital, pasobra ku un sifra masha simpel, 1.3% di hende infektá ta bai kai den hospital, anto letterlijk m'a premirá, anto m'a skibi den e karta ki dia e prevalensia lo subi, anto ki dia hende lo bai drenta den hospital. Dus atrobe, mi no nan ninga, laga nan no sali afó, Pasobra nan sa ku nan a haña e karta. Dus esei nos mester keda bon kla ku. Sí. Laga mi pidi un di nos hendenan ka indiká ku si bo no ta kere anto bai otro kaminda. No, shonnan. Nos ke pa tur hende sigui nos livenan, tantu esun ku ta pro komo esun ku ta kontra, modo ku asina nos por tin un mihó balansa den nos komunikashon. E kos ta importante bo ta komuniká. Bo mester por komuniká balansá. Nos no mester di akuerdo ku otro. Nos mester respetá otro su opinion, anto komuniká balansá ku otro. Ke men di, e koi mi ta pidi bo por fabor, por fabor, ni aki ni ningun otro kaminda no hasiel nunka, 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 nunka mas. E kos ei ta krea enamistat, anto nos por tin diskushon, diferensia di opinion, pero nos no mester kore ku otro. Ban laga tur hende haña informashon ku nan òf ku ta wòrdu duná. Mi por bin den e screen un ratu, Gravier? Pasobra mi ke bisa un kos personal. Un ratu, ok, si, na mi, na mi Nunca nos den. Wak, shownan, semper m'a bisa ban uni, ok? Mi no ta, mi ta, mi ta, mi ta pro tur hende, mi ta pro esun ku no a bakuná, mi ta pro esun ku a bakuná. Si nos tin pregunta, anto bo ke reta mi, bo ke, eh, bo ke puntra pregunta skèrpi pa mi mustra di kiko mi ta papia, por fabor hasié, pero ban hasié ku rèspèt pa otro. Kòrda bon, e rason ku mi ke protehá Hato ta pasobra e ta proteha tur hende, esunnan ku a bakuná anto esunnan ku no a bakuná. Ok, mi ke proteha nos hendenan di edat. Awe, ki dia ta awe, shunan? Awe ta esunnan di dia di edat. Bosan, bosnan sa ken ta esunnan ku ta sufri, ken ta esunnan ku ta muri ku covid? Hende di edat. Dus ban, ban trata otro ku rèspèt, ban hasi pregunta skèrpi, mi ta ei pa duna tur kontesta, pero laga nos tene rèspèt anto dignidat pa otro. Danki. Sí. Mi ta haña ki nanan ta bisa mi den WhatsApp. Ta Inspectie Geneesmiddelen independientemente ta duna permit. Minister no tin nada di bisa ora un importador ta hasi petishon. Abo sa algo di esei? Bo sa kiko, Gravier? Puntra señor Dorothy Jonge. Ora bosnan papia kuné, den un entrevista, puntr'é. Anto bo lo haña un kontesta. Ok. Mi tin otro pregunta ki Nana ku mi a risibí, ta bisa mi ku e meneer ta papiando di diferente kos, pero al final Pisas tin ku bai bin bèk riba farándula. Ki tip e lo duna pa farándula por funshoná? Djamas nan ta sinta riba farándula, señor Pisas a bisa. Bon, masha danki pa esei. Atrobe, Zelftest. Zelftest. Ya? Hasi, wak, e atrobe, dia 18 di juli, m'a skibi yen proposishon a, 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 a base di otro pais kon nan ta hasié. Loke m'a, m'a proponé ta masha simpel. Mi di shonnan, hasi un mobiel teststation, ya? Laga SVB mes pag'é, pasobra SVB ta gana e sèn bèk. Ya, un, un mobiel teststation. Un hende ta bin ku gewoon un kaha yen di zelftest, tur hende ku ke drenta, pasobra e zelftest e ta duna un resultado den 5 minuut. Ok, anto e ta hopi barata. Dus loke bo por hasi, SVB por subsidi'é, laga fa, tu, esei ke men ku tur hende ku ta drenta no hay covid. Anto, pa he, si hende no ke kere mi, wak, hopi hende no sa ki mi ta hasi. Mi ta bai duna bosnan un, un, un kos chikitu, ta p'esei mi no ke bin Kòrsou. Ok? Ami ta involukrá den e tèstmentu na Zandvoort. Ok? Na Zandvoort tabata tin 70.000 hende tres dia. Ok? 70.000 dia un, 70.000 dia dos, 70.000 hende dia tres. Ok? Di e 210.000 hende tabata tin 99 kaso positivo so. Pakiko? Na promé lugá, Zandvoort ta pafó, e aerosol ta bula bai, esei ta punto uno. Atrobe, eh, kòrda bon, Antigua ku Barbados, eh, òf Barbuda, m'a splika e koi kaba over di aerosol. Nan tambe ta bisa esei. Esei ta punto uno. Punto dos, bo sa pakiko tambe? Pasobra dos dia adelantá, promé ku hende bisa, ah, dos si, esi. No, esei ta den un situashon ku bo ta bai un dia anto bin bèk. E ora ei dos dia ta bon. Nan ta tèst bo dos dia adelantá, anto promé bo ke drenta Zandvoort, nan ta tèst bo einan. Ta p'esei no a haña problema. De shownan ta masha simpel. Forandula tur kos por sigui. Usa un mobil teststation, test tur hende. Bo ta sòru ku tur hende tin tèst, no tin vírùs, tur hende por bai. Esei ta number un. Esei ta e kos ku bo por hasi ora e prevalensia ta haltu, pero loke no ta drenta no ta plama. Si nos protehá nos frontera, nos ta sòru ku niun vírùs no por drenta, no tin vírùs na Kòrsou. Si no tin vírùs na Kòrsou, tur hende por bai hasi loke nan ke. Simpel e ta. Esei ta e kos ku Fernando lo mester papia over di dje. Ja, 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 m'a comprende bo. Ki bo ta referí na dje? Por cierto, ora cu bo a papia over di test aworati, permití mi compartí esaki pa nos hendenan mira. M'a skibi loke a pasa mi ultimo aki na McDonald's cu mi no por a drenta pa cumpra, anto mi wak pero esnan cu, ok, si. Anto den e geval aki na Hulanda, masha fácil mes bo ta yega na un lugá, masha masha lié mes, anto einan bo ta bo ta hasi bo tèst. E yama test voor je ingang, einan bo ta òf test voor toegang, anto Test einan voor bo ta hasi bo toegang, tèst, korekto. den sinku minüt bo ta haña bo resultado e ora ei. Gewoonweg no ta nada nada nobo, nada difísil. Awor e prèt a bini, Hulanda a introdusí awor aki. Den zomer m'a bai Berlijn, ya tabata te ei kaba. Sí. Pafó di, pafó di shopping mall en tur kaminda, bo ta haña lugá pa bo test, i nan bo ta bira man test, anto bo ta, si bo ta clean, bo ta drenta. Si bo no ta clean, bo Correcto. tin ku warda. Simpel as Correcto. that. Es, Un ta nada, un ta es nada nobo. mas, es mas, anto atrobe mi ta bai bin ku un echo ku hende por komprobá pa nan mes. Professor ku mi konosé, Professor Andreas Vos, ku ta miembro di OMT, e ta un virólogo di Radboud Universiteit. E ta esun ku a hasi e field lab trials den Hulanda ku awoki a resultá den test voor je toegang. Ok? E mes a bisa si e por skohe entre laga un hende bakuná drenta òf un hende no bakuná ku a test, e ta skohe juist pa esun ku a test pasobra hende ku a bakuná tambe ta plama e vírus. Mesun tantu. Ke men, mi sa unda esi ke bai. Esi ta simpel. Esi ke pa tur hende bakuná, anto e manera ku e ke hasié ta masha simpel. Solamente hende bakuná tin mas di drenta un kaminda, anto si ta pa e, ni tèstmentu e no ta laga bo hasi. Pasobra e ke pa tur hende bakuná. Anto hende mester realisá esei, ku e kos ei, ku tur rèspèt, ta ridíkulo, pasobra hende ku ta bakuná tambe ta plama e vírus. Ta p'esei nos ta tèst den Hulanda. E bakuna ei no ainda ta por nada nos ta ñe for Hulanda? Francamente mi no sa. Es mas, si mi no a ta erá, ta un un lening e ta. Pero atrobe, mi no, wak, bo conoce mi, Gravier. Sí. Ami, mi ta, mi ta bisa solamente cos cu mi por comproba, dus francamente mi no ta durf di bisa bo. Ok, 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 ok. Ban sigui ora ei, paso segun mi banda di e islanan cu bo a bai ei, Bo keda mustra ku nos ta bai drenta den periodo di awaseru atrobe. Anto ki Bon, promé, konsekuensia promé ku nos bai papia over di un otro kwak. Bo sa grafier ku un kos ku m'a siña, ku hende mester bai siña tambe. Ora bo skucha, no, bo no mester skucha solamente loke hende ta bisa. Bo mester skucha tambe loke nan no ta bisa. Ban share screen atrobe. Ok, ate aki. Bo ta kòrda kuantu nan tabata papia over di Israel, Israel? Ayera nan no a papia over di Israel. Ban wak sifras. By the way, esaki ta sifras di Johns Hopkins University, tur hende por komprobá pa nan mes. Ban kompará, ok, atrobe, apel ku apel. Esaki ta e mortalidat den Israel, ok, fei 29 di juli te 22 di september, esaki ta Suesia. Ok? Israel tin e vaccin paspoort, Suecia a kita tur medida. Hende lo bisa, ah, pero por ta Suecia a bakuná mas tantu ku Israel. No, wak e plachi aki, ya, Israel tabata por bakuná hopi tempu kaba na 60%, Suecia ta mesun kos. Mi ta bai mas leu ku bosnan ainda. Esaki ta data direktamente di atrobe, shona mi no ta kontra di bakuna, pero mi ta kontra di mal informashon. E grafik ku bo ta wak aki ta bin direktamente atrobe hende por komprobá data.gov.il ku ta e site di gobièrnu di Israel. E parti aki ta e parti di kaso positivo te asta pa edat ku hende ku ta kompletamente bakuná. Anto e parti parti rechts bo ta wak ku no ta bakuná. Loke bo ta nota den kuminsamentu esunnan pasobra anto esaki ta pa kada siman. Bo e ta difísil pa wak pero e e numbernan aki ta e numbernan di siman fe kuminsamentu di aña. Dus loke bo ta wak ku esunnan no bakuná tabata tin hopi kontagio, ok, awoki den e último bo ta wak e bara di esunnan no bakuná no ta sumamente haltu. Wak awo e bara di esunnan bakuná. Bo ta wak ku básikamente tres bia mas tantu hende ta keda infektá ku ta bakuná kompará ku no bakuná. E ora e hende lo bisa, Sí, pero Edson, esei ta lógiko pasobra hopi hende ta bakuná. Dus ya, lógikamente komo ku tur hende ta bakuná na Israel, ya, esei ke men ku outomátikamente tur hende kontagiá mester ta bakuná. Dus e kos ta onzin. Awèl, wak e plachi profeshonal. E persentahe ta 60%. Oké? Dus si tur kos tabata mesun kos, e lo mester tabata ongeveer medio medio. E no ta medio medio, shonnan. Anto mi ta bai mas leu ku bosnan ainda. Ta p'esei nan ta bezig di atrobe, m'a bisa publikamente, mi ta pro bakuna, mi ta pro e booster shot, pero pa esunnan di edat. Ya, esaki ta CNN, 23 di sèptèmber, pa tur hende mes wak. Ya, CDC a rekomendá booster shot pa hende di 65 aña òf mas. Anto tin un rason, ta p'esei nan ta hasi booster shot. Pasobra, shonnan, m'a splika bosnan, wak e datum mes, 22 di april un estudio a sali kaba den kual e ta mustra ku hende ta pèrdè nan imunidat despues di shete, seis pa shete luna. Israel a kuminsá bakuná 10 di yanüari. Awoki nos ta mas ku shete luna despues, dus ta lógiko ku awoki nan ta kuminsá infektá atrobe pasobra nan a pèrdè nan imunidat. Ma ma atvertí pa esaki desde di april. Atrobe, hende por bai mi Facebook, esaki ta di mi Facebook, ya, den kual e ta hasi mi ta hasi un cherchi, boso nan ta kòrda di esun di bai tuma bo ice cream numa. M'a share e estudio, ya, tur yen hende na Kòrsou den yüni a ataka mi, awèl, awoki e kos loke m'a bisa, atrobe, di aprel, eh, seis luna largu, osea, kuantu luna? Seis, sinku, seis luna, mi tin ta atvertí loke eksaktamente ta pasando awoki. Anto pakiko? Ata un mas plachi pa bosnan. Esaki ta un plachi di esta estudio ku a wòrdu hasi den Qatar, un estudio sientífiko ku ta e promé liña pariba ta mustra bo e protekshon. Dus loke Gerstenbluth ta bisa, Gerstenbluth di si e ta protegá bo 80%. Korekto, esei ta 5 pa 9 siman despues ku bo a bakuná. Pero loke tambe ta mustra bo ku despues di 20 pa 24 siman, ku ta 6 luna, bo no ta, bo no ta, bo ta keda kontagiá atrobe. E ora ei Gerstenbluth ta bisa, sí, pero atrobe, eh, Gerstenbluth promé a bisa, no, e ta protegá bo kompletamente. Awèl, anto el a bisa, sí, no, pero e ta protegá bo kontra di e severidat di e malesa. Esei ta e plachi aki. Korekto, el a subi, e ta subi masha hopi, pero despues di mas ku 25 siman, ku ta mas ku 6 luna, bo ta wak ku e ta baha na 71%. Anto e liña ei ta keda baha. Ke men ta p'esei bo mester di booster shot. E problema ta, Kòrsou a kuminsá bakuná 24 di febrüari. Ok? Nos a pasa 6 luna kaba. Ke men hende bakuná por keda kontagiá. Dus si bo stèn solamente riba bakunashon pa bo drenta, bo ta bai plama tur kaminda, pasobra básikamente ku e no ta konta mas pa bo. Kòrsou a regla su booster shot? No, no ai. Ya? Anto ta p'esei nan no ta papia over di Israel, pasobra e data awoki no ta sali bon pa nan. Ta p'esei hende mester skucha bon ki nan no ta bisa. Ok? Awoki mi ta bai mas leu ku bosnan. Ok, mi ta bai mustra un par di pais ku nan no ta papia over di dje tampoko. Suecia, Dinamarca i Noruega a para tur medida. No tin health pass, no tin nada, nada, nada otro. Ok, nan a kita tur medida. Wak awo. Esei ta e kasonan positivo si bo kompará e tres paisnan ku Israel. Nan a kita tur medida, anto tòg, anto anto Israel tin yen medida, wak kon hopi mas leu. Ta p'esei nan no ta papia over di Israel. Anto atrobe esaki ta Johns Hopkins University, niun hende no por ninga e plachi aki. Ta data e ta desde di 5 di yüli te 30 di sèptèmber, ayera. Bo ta wak ku nan ta hopi. Hende lo bisa, ok, pero por ta ta pasobra nan a bakuná mas. Ok, ata e lista di bakunashon. Bosnan ta wak ku Noruega, Suesia ku Israel nan ta kasi idéntiko, ya, na 65%. Ta Dinamarka ta na 75%. Pakiko bo ta wak e kos? Pasobra mi a splika bosnan, bo ta wak. Ku Israel ta hopi tempu kaba nan ta riba e 60%. Anto, seka Israel e kos a kuminsá baha. Esei ta e plachi korá ku mi ta purba splika bosnan, pa bosnan komprondé pakiko Israel ta den problema. Dus esaki ta komprobá ku e booster shot ta nesesario pa hende di edat. Ta p'esei mi tin lunes largu ta bisa esaki. Hende por bisa, ok, pero por ta ta pasobra Israel tin ménos medida. Ata e Stringency Index di Johns Hopkins. E Stringency Index ta mustra básikamente kuantu medida tin na vigor. Bo ta wak ku Israel ya ta na 56 punto, Dinamarka tin ménos ku Israel. Ménos. Ke men e e e kantidat ku medida ku bo ta buta no ta bisa nada over di e kantidat di hende ku ta fayesé. Dus ni esei no ta konta. Anto atrobe shonnan ta dato ku bosnan mes por a bai buska. Atrobe ta p'esei no ta papia over di Israel, ni over di Dinamarka, ni over di Suesia. M'a komprendé bo. Ya? Paso Israel lo tabata tende. Korekto. Ta p'esei no ta papia over di Israel, pasobra Israel ta siña pió ku tur hende awoki. A tele, pa tur hende wak. Esra ta ser hopi mas pió. Ta p'esei nan no ta papia over di esra mas, pasobra no ta kumbiní nan no. No ta kumbiní esi pa papia over di kos ei. Ya? So nan, bosnan ta wòrdu tuma hasi. Sòri ku mi mester bisa asina bruto. Pero nos mester kuminsá papia stret ku otro. Ya? Es mas, Anto mi ta bai mustra bosnan un plachi. 2 di mei, seis siman promé ku Esi a atmití. Pasobra Esi a bisa ku Delta no tabata un variant of concern. Ravelli a bisa den aprel ku e koi ta bai bira un variant of concern. Hende por bai wak mi Facebook. Sí, mi Awor ku e kos a keda, awor ku el a keda komprobá. Te hasta nan a usa mi teksto. Nan a bisa it was a perfect storm den Israel esaki ta. Ya. The vaccine's waning protection. Ke men waning ke men e protekshon ta bahando. Ya, esei ta e liña korá ku ta bai abou. Anto e variante nobo a drenta na Israel. E dos kosnan ei a gara Israel masha hopi mes. Es mas, data e plachi aki grafia ta data di RIVM mes. E kos aki ta un plachi di yüni, yüli, ougùstùs ku te 21 di sèptèmber. Loke bo ta nota ku den yüni e kantidat mas grandi di hende ku tabata positivo, 91.2%, tabata esunnan no bakuná. Pero bo ta wak ku den yüli e ta bahando kaba. Den ougùstùs bo ta wak ku awoki un tersera parti di hende ku a keda positivo tambe ta bakuná. Anto hende lo bisa, ah, pero wak, den sèptèmber a laba. No, shonnan, pasobra nan konta te 21 di sèptèmber, no 30. Dus, e kos aki ta na 40% awor. Dus e kos aki ta komprobá loke mi tin ta bisa desde aprel. No esi, niun hende no a bisa esei, ya. Esun na mando ku sa tur kos mihó, e no a bisa bosnan. Ravelli ta bisa bosnan e kos aki di 22 di aprel. Dus, ya, gewoon pa hende komprobá. Anto trobe, bo no kere mi, bai e e site di RIVM, nan me, bo mes ta bai haña e plachi ei. I ta mustra e data shonal. Awor nos ta yega na Um, bo ke mi sigui of tin pregunta? Okay. No, laga nos wan gratis wak pregunta. Laga nos wak pregunta nan ku tin aki nan. Mi te kere nos te bai dal un break tambe modo ku enda nan por lanta ku algo di bebe. Nos tin ocho dje cinco aba ta bai aki. Ku algo di bebe ento pa nos sigui paso bo tin bo tin dos kos mas di papia riba dje. Um, pregunta ki nan, pero ta bisa ku esnan ku vakuná si nan hañele mes nan no ta bira hopi malu. Klopt dat? Um, si esei ta e kaso, Gravier, atrobe, nos ta papiando akinan, e plachi aki ta death per million. Ok? Hende ku a fayesé. Esei ta inkluí naturalmente hende bakuná tambe. Si e bakuna ta traha asina bon, Gravier, anto mi ke pa atrobe mi no ta kontra, pasobra wak, mi tin un otro plachi, mi no a hinkia den e presentashon aki. Shonnan, e bakuna ta yuda, e ta yuda, pero e ta yuda ku hende hopi haltu di edat. Ora bo ta ban di 75, data di RIVM ta komprobá ku absolutamente e ta yuda bo. Pero te 65, si bo bakuná òf no bakuná, e no tin un un influensha. Bo sa Gravier ki sí tin un influensha masha grandi, anto esei mi mester atmití ku m'a tende esi papia over di esei. Es mas, Dòkter Gerstenbluth a hasta skibi un estudio over di esei ku el a publiká, hende no sa esei, ku Obesitas ta e problema grandi. Si bo ta mucho gordo, francamente, ni maske bo vacuna, no vacuna, einan bo problema ta. Anto esei ta e, e problema primordial ku nos tin na Kòrsou. Anto esei nos mester kuminsá sòru p'e. Pero anyway, pa bin bèk na e pregunta, hende bakuná tambe ta fayesé. Ok. Okay, Menos ora bo ta hende di edat banda di 75, einan si e bakuna ta yuda. Sigur. Kiko tin den e booster shot? E booster shot basikamente ta mesun shot e ta. E tin e tin un nòmber hopi hopi sexy, pero e booster shot ta gewoon bakuna number tres. Nan no a traha un bakuna espesífikamente pa Delta. Atrobe, esei ta otro kos, hè. De, de, tin, tin dos problema ku ta kai, ku ta, ku ta krea e problema ei. Na promé lugá, anto mi ta bai mi ta bai mi ta bai einan pa mi mi mustra hende un kos, despues nos ta bin bèk. Riba dos hende wak e planchi aki. Shonnan bai wak mi Facebook si bo ta duda mi. Dos di mei m'a skibi tin kuater kos ku ta bai sòru pa problema pa Kòrsou den òktober. Kòrda bon, m'a bisa e kos aki, bosnan mes ta les'é, m'a bis'é, òktober. Oké? Kuater kos, mass vaccination leading to simultaneous loss of immunity. Ke men, esei ta e kos ku m'a bisa den mei ku despues di seis luna, ya, e e e kos ku bo wak baha, esei ta un. Number dos ta ku tin un variante ku por skapa di e bakuna. Esei ta Delta. Delta por skapa mas dia. Pero e skapamentu no ta dje grandi. E problema mas grandi ta ku despues di seis luna bo a pèrdè bo antikuerponan, anto pa esei, e rason ei, bo tin ménos protekshon. Dus e booster shot ta básikamente sòru ku, mi ta bai bèk na e liña pa hende komprondé, e booster shot básikamente, si bo tuma e booster shot despues di 20 luna òf 20 siman, e liña lo a keda haltu. Esei ta e úniko kos ku e booster shot ta haltu, e ta sòru gewoon ku bo sistema inmunológiko ta ta keda tra, laga nos bis'é de forma. Ja. Na mi wak un rato asina ki kinanan oy un hende a bisa un kos ku a duna ami ora ei un pregunta pero mi no ta mir'el mas awor aki. Misschien kunnen ze jou volgen. Oké, okay, nou, zit otro kos. Maar bo a splika over di, di obesitas, ku un kos nos sabe basta amplio riba dje. I esi tambe a splika hopi bia riba, riba e punto aki. E ta keda un punto di atenshon sin mas. No, segun mi esei no tabata e preguntanan ku nos a mira te na momentonan aki. Shonnan, si bo sa tin mas pregunta, keda, keda manda nan. Tanten Edzard, mi ta kere bo tambe tin derecho di dal algu di bebe. Ke men di Danki. laga nos ban un break un rato asina aki, anto un bes aki nos ta, nos ta bini bek pa nos por kontinuá. Esnan na kas tambe por lanta bai wese un ratu, ku e algu di bebe pone na man i nanan, anto un bes aki nos ta bini bek ku e ultimo parti di nos programa. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Recorda bosnan ku riba nos website entrevistaku.com i nan bo por hasi bo donashon. E programanan aki ta dushi no great. Kontento ku bo ta haña nan. Kòrda bo tambe pa koperá ku nos riba entrevistaku.com slash krese. Si bo ta na Kòrsou, si bo ta bisa no, bo sa ki ta pasa, mi ke duna un kos pero mi no ta kedando kla pa yega serka bosan pasobra e website bla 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 bla. Tur e tipo di argumentonan ku bo ta haña bo kuné pasobra hende no por. Bo ta contact den e geval aki contact mi of bo por contact Giovanni Rowlands ku ta riba riba nos Facebook of bo por contact Netty, bo por contact Henry, bo por contact Xiomara, tur hendenan ku ta tur dia huntu ku nos ei, bo por contact nan anto asina i duna nos bo kontribushon tambe libremente pa entrevista ku awor m'a bela benta nan nòmber sin komuniká ku nan pero. Nan sa ku e kos ta bai rápido, anto el a pasa den mi kabes awor ku nos a disidí menshon'é, pasobra nos tin ku sigui krese. Nos ta kere di kurason ku abo ta esun ku tin ku yuda nos pa nos sigui krese, pasobra tin hopi kos, pero no kere lo ta tiki, pero hopi traba den kaminda pone pa evitá nos di sigui krese, pero no ta nada. Nos ta keda hasi esakinan ku sumo plaser pa bo. Awor aki mitad di dies ta bay bati, mi por tabata na kroeg y fonan cu mi amigonan den bario, um, ta mustra mi un rato aki, no, mitad di dies no, mitad di diesun ta bay bati. Mi por tabata na kroeg y fonan cu mi amigonan den bario, pero mi a dicidi laga nos haci e programa aki pa bo por ta mas miyo informa. Laga mi informa bo tambe di nos programa di mañan cu Dios kier, mañan nos ta bay tin un cos, um, fuera di normal. Nos ta bay combersa cu un ex detenido, Sergio Blanken, cu ta un ex detenido, e ta bay splica nos cu el a sinta dies aña, 365, 3650 dia, 120 luna, pero e no a mira nada di resocialisacion. Awor, e ora ta un ora fo'i ordu. Um, Sinku or djatardi, ku ta diesun or djanochi di Hulanda. Mi no por siel e otro, bo sa dikon awor mi ta hinka mi mes den pantaya? Pasobra mi tin ku traha ba dies or djanochi, pasobra bo sa no ta hasi donashon na kantidat ku mi ta bisa nos estoy traha ami ku Netty. Awor ki Netty no por tene programa, pasobra Netty tin ku traha pa no e por sigui drei. Bo comprende? Si boso ta hasi mas donashon, nos ta bisa nos ta stop di traha, anto keda duna boso e programanan aki. So, pero no ta nada, pasobra mi gusta traha tambe. E trabou ku mi ta traha, mi stima e masho. E sa ku mi bisa bosnan, mi no ke stop ku e trabou ei, pasobra mi stima e trabou ei masho hopi mes. Pero mañan ku Dios kier, djesun or djanochi ora ei, un ora for di òrdu, ku ta sinku or di atardi, pasobra ta weekend tòg. Mi ke mendi bo por bo por sakrifiká keda lantá mañan ku Dios ke. Nos ta bai kòmbersá ku e èks detenido aki. Wak ku bo t'ei huntu ku nos, pasobra ta bini un programa sumamente interesante mañan ku Dios ke. Esei nos tin ku anunsiá bo, entonces di mes tambe djadumingu nos tin analisando. Promé ku esei mi no tin e flyer den e studio aki, promé ku analisando di Nuevo Borchi anochi djadumingu nos tin kuarto pasá di seis e team di Lio nan ta bai tin Wake Up and Smell the Coffee, un programa sumamente interesante. Lio, si bo ta skucha mi, laga mi sa ki ta bo tema lié riba WhatsApp di djadumingu awor pa nos por anunsi'é pa esnan ku ta sigui nos. Anto tambe tur tur dia, tur dia si bo wak bon Exactamente diesdos or di madrugada di Luanda mas si'e pa malu pa mi por wak e cifrasnan con nos hendenan ta stima entrevista cu tur dia diesdos or di madrugada di Hulanda cu ta seis or dje tardi di Corsou ora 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 bolto mi ta mantene seis or di Corsou pero diesun or di Hulanda nos tin e ora ey Nelson Pierre dies minuut cu Nelson Pierre e ta bai bek splika hopi kos di pasado, e ta analisá hopi situashon di presente i Nelson ta duna bo un kátedra riba polítika, ekonomia, desaroyo, gobernashon, relashon den reino, geopolítika i hopi mas. Ami ta keda bisa ku ta un di mi dosentenan den polítika. Ami splika bo sa, mi tabata bai sinta na kas di Nelson Aya tempo ya na na Bottelier, laga e sinta splica mi di politica. Anto den e splicacion e tabata siña mi pa mi pa mi grow up den dje cosnan di pasado, entre otro nos ta tene di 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 Brion e siman cu a caba aki, m'a siña masha hopi mes di Brion cerca Nelson. Den e e e splicacionnan ey Ama pasa un festbol. Ta poko hende den e mundu aki por a pasa Nelson un festbol. Ama pasa un festbol, ma trek e pone kita for di korant La Prensa komo hefe di redakshon, pone bin hasi un programa na radio tur merdia diesdos or di merdia na Radio Geminis. Ami huntu ku Giancarlo Maduro e tempu aya komo su tekniko, despues Elton John komo su tekniko, nos a inisiá e programa aki ku Nelson Pierre. E promé programa bai masha bon mes. Di dos programa el a ataká e tempu e diputado Godett. Programa keda krese bai te el a bai para na su partido ni un paso atras despues. I nan ami di kuné, kabayero abo ku polítika, ami ku prensa. Anto m'a sigui bai e ora ei den lokual ku mi gusta. Ke mende tur dia shonnan, Nelson te seis or dje tardi kual ta diesdos or di anochi aki na Hulanda, seis or di abo aya na Kòrsou. Wak pa bo klik riba su videonan, e ta un kos di mes ke ta graba adelantá, anto nos ta era e orario ei. Wak e tur dia. Esun di awe aki, esun ku tin ku subi diesdos or aki. Ora ku el a kaba di di mi mi por laga bo tende voice òf mi laga bo tende mi por bisa bo mes el a manda un voice e di ku mi òmbu abo si konosé mi pasobra ora el a kaba di bin kuné mi di kuné bo ta kòrda den pasado bo a bisa tal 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 kos un dje dianan ku lo tin ku menshoné den su análisisnan ke mendi wak bo sigui Nelson tur tur dia Lio a app mi anto Lio tin Aki nek seis app mas despues Lio. Um, papia di cultura y herencia, of heruwena nacional. An segun mi bosan tin Marlon Regales toch den programa siman aki no Lio. Segun mi Marlon ta hunto cu bosnan hunto cu Abo Engel. Anto mi ta lubida cada bes sig, sig. Sorry, dispensa mi nomber, mi no sa corda nomber. Mi ta, mi ta lesa bo postnan tur dia, pero toch mi no ta corda nomber. Increibel cu mi. Pero con tal, e team di Wake Up and Smell the Coffee ta e djadomingo Kuartu pasá di seis di atardi, ora di Hulanda akinan mas ku klaro. Ban sigui, ban kontinuá ku Edsar. Na mi wak si el a sinta bèk, anto el a dal algu di bebe refreská su garganta, tòg Edsar? Sí, m'a m'a refreská. By the way, hopi hopi bon pa tende esei. Mi ta mi ta mi ta bai wak mayan e entrevista entrevista ku e e ex detenido pasobra Den e mesun karta di diesocho di juli, mi a lei eigenlijk, m'a skibi, m'a sugerí eigenlijk un programa pa hende por resosialisá usando e plataforma di loke ami a yama informan, eh, Kòrsou tin bibandos, ami a bisa no, e mester ta informandos, anto juist pa krea un grupo di doshen hende ku manera e ex detenido, ku nos ta konsientisá nan, nos ta eduká nan over di e vírus, pa di e forma ei nan bai tur kaminda, nan bai playa, nan por bai lugá di farándula, no atrobe no pa duna but, pero juist pa duna advis, pa pa konsientisá, pasobra ami ta kere ora bo duna e tipo di hendenan aki responsabilidat, bo ta duna nan dignidat, anto e dignidat ei ta sòru ku nan ta krese, ku nan ta resosialisá. Dus mi ta bai wak e programa, mi ta sumamente interesá. Sí. Bon, ami ta traha na diferente, diferente bia den tipo di, um, laat nos bisa institutonan aki, anto mi ta mira kon resocialisacion ta tuma lugar en grandi aki na Hulanda. Por cierto, nos a presenta, ami ku grupo di ex-militarnan a presenta un proyecto pa scapa hopi hoben na Kòrsou na gobierno di anterior ke men esun di par na na ex minister Guido Gori nos a presenta e proyecto e no hasi nada kuné awor ke nos a presente na gobierno aki tambe tampoco no hasi nada kuné even goeie vrienden nos ta keda ku nos experiencia militar di diesnuebe noventa i shete bin ariba i e team ku nos ta asina uni i sera kuné ku nos ta keda yuda pa Kòrsou continuamente. Antonio bisa keda yuda continuamente yuda yena containers asi en cosa ke riba nan por manda Kòrsou na voedselbank tur e ex militarnan ka yuda den e periodo di voedselbank nos ta keda hasi esaki mi ta papia na nomber di tur nos keda hasi di kurason dia ku bosan bisa bosan lo ke proyekto i ku nos no ta gana nada fe dje pa nos yuda nos hobennan ku ta sinta abou di palu nos lo duna be ku mil amor anke bosan tene kaba den momentonan aki pero sigur mañana ta un sumamente interesante. Aba wak e proyekto. Sí, sí, no, no, bo, ami sa, pero bo sa no, wak, mi, mi no ke bira cínico, paso bo mes sa, mi ta keda positivo, pero eh, mi no por yuda mi mes. Por ta esei ta e problema, Gravier. Bo di ta por nada, no tin sen y un hende no por gana. Sí, anto ora ei nos nan por deal ku ami ora ei, paso kaminda tin ganamento di sen, mi ta traha tur dia, ba mañan dies or for di Losserhof, ke mi ta kasi na grens, ora mi ba, mi ta krusa grens i nan tank mi auto, bati bin duru kas, kai sinta kinan dje snor kuminsá prega obesnan. Bo komprendé? Paso mi no ke gana sèn for di bosnan, bosnan pais, for di Kòrsou. Mi ke gana sèn o mi ta trahe honestamente tur dia. Si mi no gana sèn for di Kòrsou, mi ta gan'é honestamente, no e sistema ku ta tuma lugá aki aya pero ban sigui tin un pregunta ki nan mi tin un pregunta si RIVM sa kosnan i nan ta riba mesun liña ku Ravelli dikon nan no ta duna konseho òf opdracht na gobièrnu di Kòrsou? Bon, atrobe, akinan mi ke mi ke tene kuidou pasobra manera semper mi ta purba di papa papia solamente over di kos ku mi por komprobá. Dus si nos bai e pregunta bèk, Echo ta ku Kòrsou ta un pais outónomo, ke men Hulanda no por duna òrdu pa Kòrsou usa sèlftèst, tensei nan ta buta un liña den Coho, por ta e ora ei sí, pero no, wak, Kòrsou ta un pais outónomo. Dus RIVM no por duna òrdu, nan por duna sugerensia, nan ta nan ta duna sugerensia, anto frankamente loke esunnan gusta ta pasa, loke esunnan no gusta no ta pasa. E e e problema di e self-test no ta un problema sientífiko, no ta un problema médiko, e atrobe rònt mundu nos ta wak tur e plachinan, tur shownan, tur pais rònt mundu ta usa self-test, ok? Ta ridíkulo, anto Um, wak, esei ta otro problema ku nos hendenan, no, nos ta muchu nechi tin bia. Wak, por ta, anto hende ta bisa ku tin bia hende ta hari, pero shona mi ta bai admití, mama kambia. Pasobra mi tin 27 aña na Hulanda, pues bo sa den Hulanda nos ta papia kos hopi stret ku otro, nos no ta kanga saya bira rònt, nos ta bisa kos manera ta. Anto por ta ta bon ku na Kòrsou nos ta kuminsá hasi esei. Shonnan, ta masha simpel. Vox populi vox dei, si bosnan ta esun ku ta lanta para bisa e kos ku no por, kos ta kambia. Bo ta kòrda kon nan a ser rekonosí ku mi tokante di e lei di emergensia ku den wikènt tur e parlamentar, anto e lei a kambia. Dia bosnan kuminsá app tur e parlamentarionan manera bosnan a hasi na novèmber, anto bisa nan kiko e kèns esaki ta ku nos no por kumpra sèlf tèst, shownan kere mi den kuater dia koe a keda reglá. Pero si nos kuminsá solamente bati boka riba Facebook, Nos no ta bai yoga niun kaminda, shonnan. Mester tin un un momento ku bo ta bai bisa basta ta basta, anto no ta solamente Ravelli, ni Gavien, ni otro hende mester sali pa bo. Bo mosnan mes mester hasié. Sorry, pero asina e kos ta, shonnan. E no ta kambia di su mes, anto no ta bai kambia pasobra nos ta bati boka riba Facebook tampoko. Sí. Ey, un hende manda un patrias mi no pa koe awoki riba mi computer, pero ku den ku na direct ta bende luchtreiniger. Hende nan isa nek. Direct supermercado ta bende luchtreiniger. Sí, pero wak, na Cura, na la Curaçao tambe, pero atrobe nos ta wak. Ento esei ta, esei ta e rason ku mi ke konsientisá i eduká. Mi ta bai duna bosnan un kos, anto atrobe, lag'é ninga. Pasobra nan mester tene kuidou, pasobra mi tin yen app, yen potret, pasobra mi a keda nechi, pero awor si mi ta birando bruto. Dus shownan, mi por bisa bosnan un kos. Duits ku Gerstenbluth a drenta un auto par di luna pasá, nan a bai La Curaçao, anto nan a bai wak purifier ku ta bende einan, anto nan a bisa e purifier ta malu. Ok, si bosnan no kere, bai check. Ok, La Curaçao. Nan a bai wak einan, anto nan a bisa, anto porkeria nan e tabata. Ami no a bisa ku ta porkeria, mi a bisa ku nan a bisa ta porkeria. Ki mi punto ta? E punto ta ku pa bo bende un purifier, no kada purifier ta mesun kos. Tin purifier nan ta muchu chikitu, nan no tin e kapasidat pa limpia henter un lugá. Dus e kos ku mi a sugerí, atrobe, kòrda bon, hè? New York, 56.000 klaslokaal, ja? Dus nan bin, no, niun hende no bin papia over ku mi ku e kos aki no a keda komprobá, el a keda komprobá dia bieu. E punto ta, mi a ofresé na Kòrsou ku mi por skibi un bestek pa nan, gratis, den kual nan ta bisa, oke, un purifier mester tin e, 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 e medidanan aki, kapasidat aki, tur eseinan, Ma te asta m'a sugerí na gobièrnu, Shonnan, bosnan kumpra nan, bo ta skit e voor, bo ta ofresé na e restaurantnan, ya, ku nan ta us'é, anto nan ta implementá un corona tax di dos florin na kada hende ku ta drenta, anto esei ta paga e invershon bèk, anto esei lo a mantené e prevalensha abou, tur kaminda ku lugá será por a keda abrí. Oké? Atrobe, esi tabata kontra, Ya, nan di, no, nos no ke esei, pasobra wak, nan ke bakuná, bakuná, bakuná. Esei ta e problema, Gravier. Simple. Mi tin ku bai buska pa sa e asuntu di e fondonan pa ku bakunashon ei. Un pregunta ki nana, anto mi ta gostia pasobra ta bin for di un profile leuk. E meneer ei el a bakuná awor, mi no sa ta kua di men dos meneer bo ta bo ta indiká na dje, pero ami si ta masha abrí mes ku e koi, mi no tin niun problema ku mi privacy den e koi, mi no a bakuná. Mi ta traha den sektor di kuido, mi ta bai traha tur dia, mi tin un preshon enorme wor aki na trabou bakuná, anto pa rasonnan finansiero mi ta kontemplando pa si mi tin ku bakuná si òf no. Mi sa ku Bon, tambe wak, ta e- esaki, bon, es, e- mi, mi, mi no tin niun problema ku e pregunta, pasobra si e persona bai mi Facebook, nan lo haña henter un post masha largu den kual públikamente m'a sugerí na mi mama pa bakuná, anto públikamente m'a bisa ku ami no ta bakuná, pero m'a splika tambe Pasobra mi a haña covid kaba. Anto yen estudio sientífiko, anto esei ta un punto hopi, hopi importante ku hende mester komprondé ora nos bai papia over di health pass. Mi ta bisa bosnan awor aki, atrobe de antemano, Kòrda, shonnan, keda usa bo seso kòrda. Tres estudio sientífiko a komprobá kaba ku ora bo a haña e malesa, e e inmunidat ku bo ta krea ta entre dos a seis bia mas mihó ku e inmunidat dor di e bakuna. Mi a haña e malesa, shonnan, ke men ami ta protehá por lo ménos pa un aña, aña i mei. Pakiko mi mester baha mi sistema inmunológiko dor di bakuná? Mi ta mesun protehá ku tur hende ku a bakuná. Es mas, mi ta mas mihó protehá. Mi no tin niun rason pa mi bakuná. Pero e problema ta, esei no no ta buta den e Curaçao Health App. E dia ku mi por hasi un tèst di sanger den kual mi mes ta bai komprobá kuantu antikuerpo mi ta, anto mi por upload e kos ei den e app, bosnan lo nota ku hopi hende na Kòrsou eigenlijk tin inmunidat. Dus, anyway, mi ta spera ku esei a duna kontesta na e persona. No, mi no a bakuná, anto mi no mester bakuná pasobra mi tin inmunidat natural pasobra mi a haña malesa. Ya, ya, m'a komprendé bo. Ok. Laga nos wak si tin mas pregunta, si nos ta sigui. Um, Kon largu mas o ménos por keda bakuná si na 2023 ainda covid ta haltu? Nos lo no tin ku sigui bakuná e siguiente añanan ku ta bini? Sí, e ta e booster shot, mi tin e booster shots ku ta keda bini, no? Shonnan, un par di dia pasá bai riba mi Facebook, m'a buta un un quote di Justin Trudeau, ku ta e prome minister di Canada, Públikamente den un video bo mes ta wak e bis'é ku nan a kumpra, nan a hasi un deal ku Pfizer kaba, nan a kumpra bakuna te 2024. Ok, esei ta number un. Number dos, dos dia ante, dos dia des, dos dia pasá, Hugo de Jonge a deklará públikamente ku nan a kumpra dos shot pa kada hende den Hulanda pa otro aña. Dus otro aña ya kaba tin dos shot. Ok? Dus, si, anto, e, wak, anto esei atrobe, mi no ta kontra di bakuna, pero esunnan ku a kere, pasobra kòrda bon, promé na Kòrsou nan a bisa, eh, si bo bakuná, mi mes a wak e video di Jerry, Dòkter Jerry Semper, di kual ta bisa, no, m'a bakuná, dus nos por deal ku otro sin problema. E kos ei a keda, ya, ya kaba, nos, korekto, nos sa kaba ku e kos ei no ta korekto. Mi no ta, by the way, mi konosé Jerry masha bon mes, Jerry ta un hopi bon guy, ami ta hopi bon kuné. Um, mi no ta kere Jerry a gaña. No, mi sa ku Jerry no a gaña. Jerry ta haña informashon, guess what, di Gerstenbluth, ku ta bis'é e tipo di kosnan aki. Anto ta p'esei Jerry a bisa pasobra Jerry ta un bon guy, e por splika kos bon. E no a gaña, ta gewoon informashon malu el a haña. Ya, e, e, esei ta e kaso. Ke men, wak, tin un rason, mi ta bai splika bosnan. Nos tin griep kada aña, toch? Un bia pa aña. Pasobra e ta un envelop virus manera coronavirus, pero e ta un DNA virus e ta, e no ta un RNA virus. E no ta mutua mesun lié ku e coronavirus. E coronavirus ta mutua dos bia mas lié. Ta p'esei bo mester bakuna dos bia pa aña. Ke men esei ta e úniko rason ku bo mester, si bo ke bakuna, bo por bakuna. M'a perdé bo un rato asina aki. Bo ta skucha mi? Sí, sí, mi ta skucha bo bon bon. Esunnan ku sa kon ta paga Siri fo'i riba MacBook, no? Bo san inbox i splika mi ta kon paso. Rato rato bo menshona sierto palabra, Siri ta skucha nan, e ta sende di repente ora ei. Mi ta bai pumpa bo un beki. Ey, djis pa bo sa, mi ta bai pumpa bo un beki. Hey Siri! Sí, esei ta pasa ku tur mi ta perdé bo. Ok. Um, mi ta be wanta un rato sigui ku preguntanan, pasobra nos tin ku sigui. Um, Sí, ban papia over di awaseru. Sí, ban kombersa di awaseru un poko. Ok, atrobe shornan, bosnan mes, mi ta, mi ta mustra tur kos pa bo hasié pa bo mes. Ok? Bo ta Google rainy season Suriname, ok? Anto e mes ta mustra bo, e website di Suriname, e ta mustra bo ku e periodo di awaseru ta entre april i medio di augustus, ya, with May and June the wettest months. Bon, nos mes ta wak. Seis di september, un artíkulo riba nu.nl, ok, ta mustra ku 52% di tur e kasonan ku wòrdu di tèst a keda infektá. Ke men e prevalensia ta 50% ku ta masha haltu mes. Ata e data di Johns Hopkins University entre 25 di april i 4 di augustus, ok. E kasonan konfirmá, bo ta wak ku e pik ta entre aprel i ougùstùs. Atrobe, bosnan mes ta wak ku bosnan mes wowo, esei ta e periodo di awaseru. Dus no laga niun hende gaña bo ku awaseru no tin un efekto. Mi ta un aerosol expert, mi por splika bosnan tur kos pakiko awaseru tin un efekto, pero no pa awe, paso si bo wak otro video mi a splika e kos aki bon kla kaba. Pero e punto ta, Den Suriname bo ta wak un korelatie bon kla entre awaseru i prevalensia. Bo por bisa, ok, pero esei ta Suriname so. Ok, by the way, akinan Johns Hopkins bo ta wak e mortalidat tambe ta subi eksaktamente den e periodo di awaseru. Bo por bisa, ok, por ta kasualidat. Ok, laga nos asumí ta kasualidat. Ban wak Singapore awor. Singapore, atrobe, google e pa bo mes, rainy season Singapore, bo ta wak ku nan tin dos periodo di monsoon. Monsoon ke men periodo di awaseru, ok. Bo ta wak ku den e parti norte di Singapore e ta de entre december ku maart, maart, ok, anto southwest, ya, surist, bo ta wak ku e ta periodo entre di juni ku september, ok. Bosnan mes ta wak, ok. Akinan bosnan ta wak e rate di bakunashon. Gewoon pa bosnan komprondé, esaki ta dos etapa. Awoki Singapore ta na 80% di bakunashon. E pais ku bakunashon rate mas haltu na mundu. Gewoon, anto atrobe bai wak e data pa bo mes. Ok, dus Singapore ta mas bakuna ku tur hende. Wak ki a pasa. Nèt den e periodo entre yüni i sèptèmber, wak kon e kasonan eksplotá. Anto kòrda bon, nos ta papiando over di mortalidat. E mortalidat awoki, e rèkòrt nobo ta tres bia mas haltu ku e rèkòrt anterior. No a bin bisa mi ku awaseru no ta hunga un ròl, pasobra kòrda bon, 80% di tur hende ta bakuná. Anto tòg nan a kibra rèkòrt. Anto esaki, e e e e grafik aki ta kuminsá 1 di yanüari. Dus nos ta papiando over di henter e aña. Ok? E rate di vacunacion, normalmente bo ta pensa ta proteha bo, toch? Ok. Dus obviamente atrobe bo ta wak un relacion cu awaceru. Bo por bisa, ok, pero esey ta Singapore, por ta casualidad. Ok. Ban wak Haiti awor. Ma atrobe, 22 di september, mi skibi koki bon kla. Ok, na Kòrsou nos tin 150, bia pesa mi a wak Giovanni skibi 152. Por ta e tin informashon mas nobo. Laga nos bisa 150 i piku hende, nos tin shen, nos tabata tin do, 22 di september 158 morto, ku ta un mortalidat di 0.1%. Haiti ku 11.3 mion hende tin un mortalidat di 603 hende, manera bosnan mes por wak den e grafik aki. Ok, bo ta wak bon kla ku esei ta 20 bia mas mion. By the way, Kòrsou su bakunashon ta 56%, Ok, na Haiti 0.16%. Anto tòg nan ta hasié 20 bia mas mihó. Guess what? No ta bakuna ku a protehá nan. Uh, paso akinan bosnan mes ta wak ku ta 0.16%. Bo sa kinan ta hasi na Haiti shunan? Jawel, atrobe, manera tur e otro paisnan ku mi a mustra, tur, sin eksepshon, nan ta tèst sin 72 ora delantá. Anto e liña abou nan ta test bo na aeropuerto. Asina nan ta proteha nan hende. E bakuna no ta bezig di proteha nan, nan manera di sòru ku e virus no por drenta Haiti ta e rason. Ta p'esei bo no ta skucha niun hende na Kòrsou di ezi papia over di Haiti. Laga nan papia over di Haiti no. Si bo ke kompará, ban kompará apel ku apel no. No apel ku per. Anto esei ta yega mi na mi punto klave. M'a premirá esaki gravier dos di mart, dos di mei. Seis siman, hende por komprobá nan mes ki ora e variante Delta a bira un variant of concern. El a bira un variant of concern seis siman despues ku mi publikashon di dos di mei. M'a premirá kuater problema. Number un, ya, m'a mustra bosnan kaba despues di seis luna e ta per, bo ta bai pèrdè bo imunidat dor di bakuna. Number dos, m'a bisa ku ta bin bin un variante ku ta bai skapa di e bakuna. Number tres, periodo di awaseru ta bai kuminsá den òktober. Number kuater, anto señor Cornelis mes a komprobá esei un par di dia pasá, hende a fada di e medidanan. E kombinashon di e kuater faktornan ei, lètterlik, anto wak kiko m'a skibi dos di mei. This will probably overload the healthcare system, which can also result in social unrest and distrust in the government policies and measures. Anto einan nos ta bezig di yega. Pasobra laga mi mustra bosnan un kos bon kla. E grafik aki ta e grafik di Kòrsou di aña pasá. Akinan, ocho di òktober, e prevalensia a subi, ku ta eksaktamente e periodo di awaseru ta kuminsá. Esei ta un kos. Oh, sorry, ocho di novèmber. Bo ta wak e ba despues, awoki, akinan nos ta awoki. Hopi mas abou kompará ku e periodo di òktober. Ok? Kere mi, òktober, e liña aki ku bo ta wak ku ta subi, e ta bai subi atrobe. Anto mi ta bai splika bosnan pakiko. Wak. E, e, e grafik aki ta mustra bo ku e promé tres dia ku bo a keda infektá, bo no por wòrdu detektá. Bo no por wòrdu detektá ni kon PCR ni kon antigen test. Dus einan ta e problema di e 48 ora ku mi kier a splika bosnan. Ta p'esei ta un fout primordial. Mi ta bai usa mi mes ehèmpel. Ora in yüni m'a bula bai Kòrsou, m'a bula riba djaweps. Ok, pur purba skucha mi bon shownan. M'a bula riba djaweps. Mi a hasi e PCR test e tempu ei 72 ora delantá, ke men mi mester a hasi e test riba djamars. Ok. Si mi, dus m'a hasi e test djamars, m'a bula djaweps. Ok. Si mi keda infektá riba djadumingu, dor di e tres dia, e e e test no ta gara mi. Si mi te si mi keda kontagiá riba djaluna, atrobe e test no ta gara mi. Si mi mi keda kontagiá e mesun dia ku mi hasi e test, e test no ta gara mi. Ke men mi ta haña un un negativo, ke men mi por bula, pero mi por a keda kontagiá riba djadumingu, djaluna i djamars. Pasobra kòrda bon, atrobe, manera bo ta wak den e plachi, e tre promé tres dianan e no ta wak bo. Si mi keda infektá riba djarason, outomátikamente mi tin e negativo tèst kaba, dus mi por bula bin Kòrsou tòg. Mi keda infektá riba djaweps, mi por bula Kòrsou tòg. Dus mi tin sinku dia ku mi por a keda infektá, anto tòg mi por bula bin Kòrsou. Anto ora mi bula bin Kòrsou riba djaweps, mi mester hasi antigen tèst despues di tres dia. Ke men djaweps, djabièrnè, djarason i djadumingu mi por ta un super spreader, mi por plama e vírus tur kaminda. Anto si nan gara mi riba djadumingu, pero mi a plama e vírus kaba. Bo ta hasi e problema mas grandi ainda ora bo bai, anto esei ta e rason ku rònt mundu nan ta usa 72 ora, pasobra ta nèt e tres dianan. Despensa. Ora bo hasi 48 ora, dos dia, ya kaba bo hinka bo mes den mas problema ainda. Ok, laga mi duna bosnan un ehèmpel. Si mi tèst, si mi bula riba mesun djaweps, ke men awor ke mi ta hasi e tèst riba djamars por ehèmpel, dus dos dia, mi ta bula laga nos bisa tres or di atardi, dus 24 ora ta tres or riba djarason, 24 ora ta tres ta tres or di atardi riba djamars. Si mi hasi esei, atrobe si mi keda kontagiá riba e dianan anterior, mi tin un problema. Pero akinan e problema mas grandi ta bin. Si, pasobra p'esei mi a sugerí pa tèst tambe na aeropuerto mesora, pa e ora ei nos gara bo mesora, pa e ora ei bo no por plama e vírus rònt di Kòrsou. Dus si mi, por ehèmpel, hasié dos dia, básikamente mi mi ta hasié mas pió ainda. Pasobra wak aki, laga nos suponé ku mi a keda kontagiá un di, no, laga nos suponé mi a keda kontagiá e dia ku mi ta bula. Dus mi a keda, pasobra mi a bai serka mi hendenan òf loke sea, riba djaweps mi a keda kontagiá. Mi tin e, mi tin e, e, e negatieve uitslag di e 48 ora, pero mi a bai Kòrsou. Mi ta bezig di plama tres dia largu, mi tin juist un chèns ku riba djadumingu nan no ta gara mi. Anto ta p'esei bo no ta wak hopi kaso importá. Dus anyway, e, e punto ta ta p'esei bo ta wak ku rònt mundu nan ta hasi 72 ora, pasobra bo tin e tres dianan ku bo no ta keda positivo, ni maske bo ta kontagiá. Mi ta spera ku mi a splika esei un tiki bon. Awel, ata e problema mas grandi ta bin awor. Esaki ta e prevalensia den Hulanda. Anto mi ta bai bèk ku bosnan. Bosnan ta nota ku el a subi ocho di novèmber? E no ta awaseru sosionan. Tin un otro rason. E herfstvakantie den Hulanda aña pasá a kuminsá dies di òktober. Dus loke ta pasa, e makamba ta drenta e avion ora e prevalensia ta haltu. E ta hopi haltu kaba. Ya. Awoki e prevalensia ta nuebe punto nuebe, e periodo aki, ya, e periodo ku nos ta den ta nuebe punto nuebe. Den e periodo di dies di òktober e ta 37, e ta tres bia mas tantu hende infektá. Dus esei ke men ku mas hende infektá ta bai drenta e avion, mas hende ta bai bin Kòrsou ku e vírus, mas ainda e vírus ta bai plama. Esei ta nèt den e periodo di herfstvakantie ora e humidat di airu den Hulanda ta baha, ke men nos ta nèt den e periodo. Dus ki ta pasa, mas hende infektá ta drenta e avion, dor di herfstvakantie nan ta bin Kòrsou, einan tin awaseru tambe, einan tin mas plamamentu ta bai pasa. Anto ta p'esei mi tin lunas largu ta atvertí loke ta bai pasa si nos no protehá e frontera, pasobra e kos aki ta bai pasa mesun kos e aña aki. Es mas, mi te asta a buta e periodo di herfstvakantie e aña aki. E aña aki e ta kuminsá un siman despues, dje seis di ougùstùs. Ke men akinan riba e liña bo ta bai keda. Ke men bo ta bai haña mas hende ainda ku e vírùs ta bai yega Kòrsou, bo ta tèst ménos bon ku e bo 48 ora. Ke men mas e kos ta bai plama. Anto nèt den un periodo ku atrobe mi ta bai bèk loke m'a premirá, Nèt den e periodo ku hendenan imunidat a baha pasobra nan a kuminsá bakuná den febrüari, nèt den e periodo ku awaseru ta kai, dus shonnan no wak straño, anto mi ta bai mas leu ainda. Kòrda bon, mi tin fe mei, ya, bai riba Facebook, Mekániko, bo por bisa loke bo ke di mi, pero wak e liña pa bo mes. E e e e e Christoffelbergje ku bo ta wai wak akinan, òf e Tafelberg, e ta bai bira un Christoffel. Mi ta mi ta prognostiká esei, anto kòrda bon, mi a prognostiká ocho kos korekto. Dus nos tin un problema hopi serio ta yega na Kòrsou, anto esaki ta mi final parti, Gravier. Dieseis di òktober ta nos D-Day. Esei ta den ora bo papia over di aeroplano tambe bo tin un loke nan ta bisa un point of no return. Si Kòrsou no implementá otro medida promé ku dieseis di òktober, hende ta bai bula Kòrsou ku un prevalensia mas haltu fe Hulanda, e ta bai subi, nos ta bai haña e ola hopi grandi, anto tin un konsekuensia esei lo tin, na promé lugá CMC lo haña problema hopi serio, esei ta number un, ya, dus nos hende ku ta traha den kuido ta bai tin un problema masha grandi mes, anto atrobe mi tin fe mei ta prognostiká esaki kaba, esei ta number un. Number dos, Kòrsou ta bai bira kachi korá, dus bo ta bai haña por ta un negatief reisadvies ku hende mester realisá tambe ku loke men no ta bin turista mas pa Kòrsou, anto einan ekonomia ta bai daña. Loke bo tambe ta bai haña, pasobra e e health pass manera bo bin ta komprondé no lo ta kla na e periodo ei tòg. Dus, ki e úniko konsekuensia ta? E úniko konsekuensia ta ku bo ta bai haña toke di keda atrobe, anto lockdown. Anto mi ke pa hende komprondé ku mi tin seis luna largu ta atvertí pa esaki kaba. Señor Pisas ta hopi drùk ku e dos karteranan ku e tin. Dus bo tin awoki gabinete ezi. Dieseis di òktober si e kosnan no a kambia, anto mi ta buta mi reputashon riba esaki. Si e medidanan ku nos tin awoki no ta kambia, mi ta garantisá ku e kos aki ta bai pasa. Anto e ora mi ta yega na un punto ku mi a skibi diesinku di yüni. Mi tabata tin hopi konfiansa den e gabinete nobo, mi di nos ta bai di deskonfiansa di pueblo pa rèspèt e konfiansa, loke mi tabata ke men ku nos ta bai informá nos pueblo di un forma transparente, opviamente manera bosnan a kabi wak, nos no a keda informá transparentemente, nos a wòrdu mal informá, te gañá, mi no ta haña esei aseptabel at all, ya, nos, mi di nos ta bai di regla i but pa konsientisashon, ami no a wak niun konsientisashon ku a pasa, mi di nos ta bai di reaktivo pa proaktivo, esei tabata mi speransa, ta p'esei mi a skibi for di meishonan ban hasi esaki, si nan no hasi esaki, nos ta bai den reaktivo atrobe den novèmber, tambe mi no ta haña aseptabel Gravier, anto nos ta, anto mi kier a wak esaki di un menasa bai pa oportunidat, anto ki mi ke men ku esaki? Si nan implementá e medidanan korekto, no tin virus ta drenta Kòrsou. Anto Kòrsou por keda habrí. Esei ke men ku turista ke bai Kòrsou, ekonomia ta drei, hotel ta yena, tur hende ta bai dilanti. Ya, esei m'a skibi, bosnan mes wak ku bosnan mes wowo, mi ambishon pa Kòrsou, un perla ku ta e corona free vacation destination den Karibe. M'a menshoná éksito na tur e e ministernan, hopi di nan konosé mi, ni maske nan no atmití, nan sa bon bon kuantu bia nos a papia den e último lunanan. Pero echo ta ku esun na mando, e kapitan di e barku, mester sa ken e ta buta, anto mester tin konsekuensha. Anto mi ta bai bisa e kos ei hopi simpel. Anto rabia ku mi òf no rabia, frankamente m'a mustra tur kos ku data. Si Kòrsou kai será òf no no ni maske kai será, ku su kos bira hopi malu na CMC medio di novèmber, señor Izzy Gerstenbluth mester bai kas. Pasobra bo mester tuma konsekuensha tambe ora bo ta bezig di mal manehá i mal informá. Anto mi ke buta esei bon kla. Mi ta spera ku no ta nesesario, mi ta spera ku awoki nan ta tende e mensahe bon kla, self test, test na aeropuerto, test bo turista, ya, einan nos por logra, pero nos tin dos siman, Grafier. Anto awoki, awoki nos ta yegando na point of no return. Pasobra si nan no hasi esaki, no tin way back pa nan. Anto e ora ei Kòrsou tin un problema hopi serio. Sa tin un pregunta ka drenta riba aki riba nan, anto mi ke sibi. Ene ta puntra ku, den kaso di meneer Goede a puntra ele, si ta problema personal e kos ta ku es. Nan e puntra, nan mi formul'é asina, pasobra mi ta hañ'ele bek awoki. Ta bo tin problema personal ku esi òf mi sa ta maneho di esi? No. Kiko ta? No, no, wak, no, na promé lugá Mi no konosé Dòkter Gerstenbluth, dus mi no por tin nada kontra di dje. Atrobe, si bo bai, si awero hende wak e video, bo bosnan ta bai wak ku mi ta konstantemente mi ta papiando di echo, di data, mi ta komprobá esei. Dus mi no ta papiando nada personal, mi no tin nada personal kontra di señor Gerstenbluth at all. Mi ta papiando over di e maneho. Anto ora rònt mundu nos ta usa self-test, anto Kòrsou no, ta mal maneho. Ora rond mundu nos ta test 72 ora y test na entrada bo no haci esey na Corsou ta mal maneho. Mi no tin nada personal. Mi ta spera mi ta bay mas leu ainda. Wak, laga nos ta bon cla pasobra mi conoce nos hendenan Grafiel. Anto ta bisa danki pa e pregunta. Si e cos no pasa naturalmente nan lo ridiculisa mi. Nan wak, Grafiel a papia bay kens, haatzaaier, paniekzaaier. Shonan, Si loke m'a atvertí p'e no pasa, ami no tin problema ku hende ta rimi. Bo sa pakiko? Pasobra nos a pèrdè, nos a skapa bida, nos a skapa hende na CMC. Ku mil amor mi ke e ora ei pa nan ridikulisá mi, pasobra m'a bisa un kos ku no ta kuadra. Dus mi no tin nada kontra di dòkter Gerstenbluth, pero mi si ta un hende, mi ta papia stret, mi ta kere den konsekuensha, Anto si bo a wòrdu atvertí dies tras di otro lunas largu ku tur e kartanan ku mi a manda, tur e emailnan ku mi a manda, anto bo no ta tuma, kòrda bon, aña pasá mi a manda un karta kaba den kual mi a prognostiká eksaktamente tres luna delantá ki lo a pasa. Nan no a skucha. Dus mi no tin nada personal kontra di e meneer at all, at all. Mi ta kere por e guy ta un hopi bon guy. Pero nan mester siña na Kòrsou pa tuma responsabilidat pa bo maneho. Anto si bo mal manehá, manera un coach di futbòl, bo mester hala kita tambe to. Ok, ok, mi a komprendé bo. Mi ta kere bo a informá hopi dip awe, hopi informashon ku ta ku ta ku nos mester ta sa di dje awe. Mi ta spera di kurason ku si ta bèrdat manera bo a splika ku detayesnan aki e crisis team a tuma señor Pisas hasi un kaminda. Mi ta spera ku esnan ku a sigui e entrevista aki p'e, mi ta imaginá ku e mes a drùk riba e djabièrnè aki, esnan ku a sigui e entrevista aki p'e lo pone na altura. Anto pa djamas próksimo ke sinta ku crisis team over di farándula manera e mes a bisa e tene na konsiderashon tur lokual ku nos a papia aki awe, pasobra nos ta pará dilanti di un periodo difísil. Mi ta bisa bo hopi franko, ki ora mi mira ku e awa serio ta kuminsá spat aki bandanan, mi ta kòrda ku e e temporada di awa a bolbe yega, ta nifiká ku Covid ta bai bolbe subi. Anto, atrobe, Gravier, e kos a keda komprobá. Sientífikamente rònt mundu e kos aki no ta kontroversial. E kos, dus por ta meneer Gerstenbluth no ta ke, bo, es mas, mi sa ku e no ta kere den aerosol, el a ninga esei, es mas, señora Iralis Jansen diesnuebe di april den un reunion di prensa e di, no, si ta awasera nos lo nota, ok, atrobe, nada personal, anto papiando di esei, pasobra bo ta bo ta bin ku un bon punto Gravier. No ta Ravelli a buta pisa su cara na berguensa. Ravelli gewoon a mustra data di Merca, di New York, ya, cu ta mustra bon cla cu e plachinan cu a wordo prepara pa señor Pisas no ta cuadra, ta mal informa. M'a controla Grecia, m'a controla Francia. Dus nan mester comprende bon, unico cos cu Ravelli a haci, el a bin cu data, anto el a mustra cu e data ku e kos a wòrdu saká for di konteksto, hende a wòrdu mal informá. Dus mi ta kere ya na esei ta hopi importante, pasobra wak, laat mi bisa bo wak, mi mi ta un hende, mi no solamente sientífiko, mi tin un lider di kompania binti aña kaba. Si un di mi hendenan, si mi duna un presentashon ku a wòrdu prepará dor di un di mi hendenan, anto mi kara ta keda na bèrgwensa, Kere mi, mi ta bai bek sika mi hende, anto mi ta bis'é, Esei ta bo promé anto final warning. Bo bin ku un otro kos ku no ta kuadra, ku ta buta mi kara na bèrgwensa, ku ta hasi si fuera mi ta gaña mi pueblo, ku ta pèrdè mi konfiansa ku mi pueblo, einan shon e porta ta pa bo. Dus no rabia ku mi, Pisas no rabia ku mi, MFK no rabia ku mi, rabia ku esun ku a prepará un presentashon ku a mal informá i gaña pueblo di Kòrsou. Einan e responsabilidat ta kai, anto e mester puntra su mes masha simpel, ken a traha e plachinan? Ken a disidí ku mi mester papia esei? Permití mi un rato señor pa nos finalisá. Jan Eleonora mi a mi a delete bo komentario, e no ta mi bisa toegepast pa nos tipo di programa. Easy ta un zwerver cerca nos, no shana no rabia cu mi. Laga nos keda mantene respet pa e hende, mescos cu nos invitado tambe nos ta mantene respet p'e. E comentarionan ey por fabor laga nos mantene nan den e otro caminda no akinan. Edzard, ami no a keda nada mas di gradeci bo pasobra bo a informa nos inmensamente awe, nos a bay dos ora awe completo. Anto mi ta sumamente contento di esaki, mi ta contento cu nos por a nos por a duna nos audiencia asina hopi informacion. Mi a mira nos colega Giovanni Rollins te hasta bisa cu bo mester bin mas bia, mi ta kere cu mi cu bo ta papia tur siman cu otro na telefon, pero nos no ta plania un entrevista, no ta ora cu tin e cosnan pisa aki pa splica. Mi ta spera cu nos hendenan a comprende. Mi sa ku e video aki lo sigui wòrdu kompartí próksimamente, anto mi ta spera di kurason ku e mensahe yega kaminda tin ku yega. Mi tambe, pasobra wak, uiteindelijk esei ta mi meta, Gravier, fe kuminsamentu ta konsientisá i eduká. Awor ki nos a ya yega e periodo di D-Day, esaki ta point of no return, dus mi ta spera ku nan ta bai share esaki, share ku parlamentario, pasobra wak, uiteindelijk nos ta, wak, nos ta sinsero, ami ta un guy, mi mi tin den Hulanda mi ta biba bon, mi tin mi trabou, mi tin tur e kosnan ku mi ta hasi, pero ami no ta kambia e maneho na Kòrsou. Uiteindelik ta pueblo, anto parlamento ta esun ku ta kontrolá e ministerio. Dus nan mester hasi nan trabou, pero ya, ta ta nos hesnan, hendenan mester share e kos ei pa buta preshon pa kos kambia. Pasobra, wak, atrobe, mi ta spera di kurason ku nan ridikulisá mi ku e kos ku mi ta premirá no ta bai sali. Pasobra bo sa kiko? Si e sali, ami no ta gana. Pasobra, laga mi finalisá ku esei. No, mi no ta interesá den bira consultant. No, mi no ta interesá den e trabou di señor Gerstenbluth. No, mi no ta interesá den un job na gobièrnu tampoko. Ke men, mi ta spera ku kos bai bon. Pasobra ami no ta bin Kòrsou pa mi yuda. Si bo no ta bende por di faya di gobièrnu tampoko. No, esei ta e kos. Esei ta e kos. E kon ai bo taña komo kontesta ora ku no tin kontenido pa splika riba dje. Mi ta maginá ku aki ratu sierto hendenan ku ta kontra òf anti Edsada Valley lo bai sali dòr na Facebook. Esei ta nan derechi. Anto si nan ke papia kinan nan tambe ta habrí Nos ta abrí pa nan tambe kòmbersá aki na nan huntu ku nos. Pero lastimamente ku nan no ta aserká nan pa nos pa nan papia, dus nos ta keda mantené esnan ku sí ke papia ku nos. Awor un hende a puntra mi ku si bo ta dispuesto na bai un programa huntu ku Minister di Salubridat òf Minister òf Meneer Gerstenbluth. Segun mi esei abo tin problema ku Junchi Sena, no? Ami, lunas largu kaba, nan ta bezig di puntr'é pa e drenta un debate ku mi. Wak, laga mi bisa esei tambe. Mi, partido MFK tabata masha kontentu ku mi ora m'a defendé señor Pisas tokante e kos ku el a bisa na CMC te asta riba e, e otro plataforma di nos amigu Giovanni van Heydoorn m'a debatí ku señor Van Sprang, ku tabata un debate sumamente digno, sumamente nèchi, ku den kual básikamente atmití ku ya, loke señor Pisas a bisa ku el a por a keda infektá den CMC ta posibel. Nan tabata masha kontentu ku mi, nan tabata masha kontentu ku mi, mi tabata hopi krítiko di e gobièrnu anterior, pero nan mester komprondé, ami no tin kolor polítiko, ami ta pro Kòrsou mi ta, esei ta e kos ku mi ta importante. Ami, mi no, atro, es mas, mi sa ku dòkter Gerstenbluth tin un, un yu ku ta studia akinan den Hulanda, e gai ta un meneer tambe, e ta un ser humano, mi lo, mi ta trat'é ku rèspèt, atrobe no ta nada personal at all. Dus, anto por ta nos por siña algu di otro, ami ta kere un debate lo ta bon, òf un, un, un kombersashon tambe ta bon, ami no ta kontra di e manera at all. Dus semper dispuesto Pa di e forma ei, ya, laga nos bisa, si e, e hoofdepidemiologie debatí ku mi, anto e, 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 e ta kibra mi na werki, hopi hende lo ta kontentu, tòg? Pero mi ta kere ku, ya, hende tin un tiki miedu ku por ta meneer Ravelli por gana e debate. Anto mi ta kere ta p'esei el a ninga seis luna largu. Ok. Ey, Edzard, danki. Tot un bia. Danki, Shon. Shonnan, masha danki. Pasa un felis anochi, felis atardi. Sigur, sigur. Jan Lenoria, lo cortés no quita lo valiente. Sigur, sigur. Thanks pa bo reaccion. Mi ta kere bo a comprende e locual cu mi a splica aworati. Corda eshanan cu Dios ke, mañan cu Dios ke, nos ta bay conversa cu un ex detenido. Nos ta ban papia un rato riba dies aña, 3650 dia, 120 luna. Anto e pregunta ta, bo a mira resosialisashon rondó di bo? Anto mi sa ki su kontesta ta, pero mañan ku Dios ke abo lo haña e kontestanan aki ora ku nos presentá bo e programa aki. Ta un orario no usual, e ta sinkor di atardi na Kòrsou ku ta diesnochi di anochi aki na Hulanda, pues Mi ta pidi bo bo indulgencia, pasobra nos no por a pone riba otro dia ya cu weekend e ta poco mas facil pa nos por inkele den otro cu e cabayero aki. Ey, danki di tabata hunto cu nos, danki di ta confia den nos, danki cu ta laga nos ta den bo cas tur ora, anto laga nos bisa te mañan cu Dios ke, chau chau.